Aqyuif aqnyir yawqha navluf bae arlawq, nymr yawzeu baw lafkhoer aqyuif aqnyir yawqha navluf bae dawqshawr pur ma arlawq. Nymrcif gharduq khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae yawqha navluf bae arlawq dawqshawr pur ma laer paraer maqsiq arlawq nyir dawr. Nymrcif gharduq khawf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer bae aqdui ha tiqkawv lof-aer cawq parya cawq lar mirnae khawf laqkhaq shaer mya de arlawq nyir dawr arlawq. Nymrcif gharduq nar khawf, jawrnan dzeur-eu tiqnan ngae mir arlawq, jawrnan dzeur-eu tiqnan ngae mir naqliq 7 laf nae 8 laf-anr keuvni nar khawf ngaq naeq-aer arlawq tiqkawv lof-aer Miqyaer dawqkawq-anr tafler-awr nae khawf dzawgeuf-eu aryamq pyeuf mae arlawq. Ngaq-euq aryamq lafkhoer nar, sheuqghae-eu zaqguq aryamq nar arlawq, maqsheuqghae nya-eu mirnae teunar maqsheuqghae bym taq maqsheuqghae nya taq-eu mirnae, teu garkawv tiqkawv lof-aer arlawq ya dzawgeuf lar-euq mirnae arlawq laqkhaq caer nya arlawq nyir dawr arlawq. Ghawqmya pov ghawqmya jeq ya dzawlan-anr siq arlawq. Aqdui ha sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuf-eu lof-aer dzawlan-eu jeq khawf ya jav laer aqdui ha nymr arlawq teu dzaw lafkhoer khawf nymrcif lafkhoer khawf teu garkawv teu kawv lafkhoer bae jawrluf ma lawr arlawq. Nar teumirnae aqdui ha sheuqghae-eu ghaq pyeuf-eu arlawq aqgeu teu-anr irkeuv-euq maqkhaq arlawq dzawlan khoer hmq ya jav nga laer siqlar-eu tiqjeq pyeuf nga nae arlawq nyir dawr arlawq. Nar teumirnae nymrcif lafkhoer khawf arlawq yawqha navluf naeq-aer parya mawr dzoer lar-euq gar laqkhaq shaer mir-a arlawq. Yawqha navluf ghaqkhav luf-awr nae jawrshar dovluf ma lor arlawq. Mirnan dzaw nar jawrshar teu nar maqdov nga arlawq. Aerkhawf nymrcif lafkhoer nar or arlawq jawrshar maqdov khoer hmq maqjav nya arlawq. Jawrshar dov ganq lar mir-a nar, ghawqmya ghaq arlawq ghawqmya ghaq dzeurlaf-euq arlawq dzeurlaf-euq dzaw khoer nar aqma yawbui jav mir lawr. Jirdawq khawf nymr bae aqma yawbui jav de arlawq nar, maqtaef-a de nawr pyaq-awr arlawq. Aernaeq nya arlawq maqtaef-a maqtaef-a aqdui ha aqkhaqzaq teu Miqyaer gaq-eu maqtaef-a aernaeq nya. Aqjeq mirnae nga aernar, 300 ghaq 400 ghaq dawqpae ni oe-aq aqbur taef-aer de arlawq aqbur taef-aer de arlawq. Nar teumirnae aqdui ha aqkhaqzaq teu Miqyaer bae gaq-eu teu arlawq maqtaef-a maqtaef-a arlawq deuq gar bae mawrlar mae nar, ghawqmya ghaq khawf oe-awr nae huiq ba aqcawq-eu yawr paq nga ต่างจังหวัด bae arlawq ประจวบคีรีขันธ์ laer kur gar arlawq ประจวบ bae jawr-eu tsawrhaq deuq khawf oe-awr arlawq cawqcawq taflar de aqyawf ha oe ghaq byanni sharnoeq sher nyir dawq, nyir dawq khawf nymr bae aqyawf ha aqma yawbui gharduq oe-awq de arlawq dirdae nar, oe ghaq byanni ghawrmanr kaq de arlawq ghawrmanr kaq de ba กรุงเทพ par irjaeq taq mae lawr. Nar aqyawf ha oe-awr nae nawr laer ngaq ha zaqguq deuq-anr lawr ngaq ha lawr ngaq ha yaerdawq khawf nymr jawr-eu gar mrcawq deuq-anr lawr or nawq ha bae khawvluf ma nawq ha bae mawr mawf-eu mirnae oe ma lawr laer aer gar yagaq ngae hawr nae nuima bae laqkhaq shaer lar nae arlawq nuima bae lmrboq ni ghae lar nya nyir dawq arlawq nar, laqkhaq shaer mir-a arlawq ghawqmya ghaq aqma yawbui-anr oe-awr nae guiqlanq zar nae of ir taef-a laer tov-aer jan ma arlawq nar ngaqma khawf bi oe. Ngaqma nar aqyawf arkhof kawvlar mirnae lawr, khof shir nyiq khof laer keuvlar mirnae lawr nar, aqyawf khawf huir pawqtsuif nar lar nmr nar yawmyaq laer lawr nar, guiqlanq bishar caw mawf nya laer kur nae kurcawq nae bi oe. Arlawq nar kurcawq nae oe khoer hmq arlawq aqyawf bae guiqlanq tiqtiv khoer zar mae arlawq tiqtiv Miqyaer aqyawf bae toeqciv-awr nae tiqtiv lavsav khoer arlawq aqyawf sarkir khaq gar aqyawf ngaeq gar yagaq ma arlawq nar teumirnae ngaqma khawf guiqlanq za-awr nae of ir taef-a laer tov jan ma de arlawq nar, ghawqmya ghaq arlawq nyir dawq zanqler paq-aer aqkhaqzaq arlawq zaqmiq aqbur aqkhaqzaq teunav nar oe laer maqnoeq-aq arlawq nar arnavni ghaqkhav maqsiq nyir dawq. Aqjeq mirnae nga aernar aqda yawbui arlawq aqda yawbui khawf jav haw arlawq jav arlawq yaerdawq khawf nymr bae lawr aqda yawbui aqma yawbui nar yawpov navluf laer jav nga nae arlawq nar aqda yawbui teu nar teunar maqoe-aq arlawq teunar maqoe-aq 200 ghaq arlawq 100 ghaq 200 ghaq laer aer ghaq-awq arlawq teumya ghaq oe taef arlawq nar zaqmiq aqbur deuq teu 400 ghaq dawqpae ni nar hawsher nyir dawq aqdui ha aqkhaqzaq teu Miqyaer bae arlawq arnavni gaq nga laer nar jan ma arlawq zaqmiq aqbur teu arlawq miqzaq teu arlawq zaqmiq aqbur laer aer-eu muiqdzaeq mir-a arlawq zaqmiq aqbur teu jan baqdanae arlawq aqyawf ha Miqyaer cantae baqdanae arlawq yawfjir lafkhoer bae Miqyaer jawrpaw ghof khoflar taef-a laer tov jan ma arlawq ghawqmya ghaq nar aqkhaqdzerzaq teu arlawq Yeqsur Kali-anr bae maqha geuf-awr nae arlawq kharngeur jeq dzaqluf dawrluf mirnae lawr nar aqyawf baqdanae arlawq aqyawf-euq yawfjir-euq mirtsaq khoer parlar taef-a laer tov jan ma arlawq nyir dawq. Nar teumirnae aqdui ha yawqghaq narluf khawf arlawq ghaq bifnaeq mawf mir-a arlawq zaqmiq aqbur pyeuf nga laer-aq zanqler paq-eu jeq arlawq maqmr nya laer maqngeur nga. Zaqmiq aqbur pyeuf nga laer-aq ghaq yaqyo aqli lof-aer ghaq maqkhav nga laer-aq huiq-eu gar maqmr nya laer maqngeur nga arlawq. Teugar yaerbof lafkhoer garkhawf haw-iq ngae tiqjawr aer ma arlawq. Aqyawf ha nuima khaqduq laer ghae ngae, Miqyaer-euq lafkhoer nuima khaqduq ni ghae ngae tiqjawr, aqyawf ha-euq mirtsaq arlawq, Irsaqleqlav tsawrjeuq-eu gharduq khoer arlawq povlav lavpar nya nar khoerlof durni, Aqdui ha arlawq zaqmiq aqbur pyeuf nga laer-aq, ghaq maqkhav nga laer-aq, jan khoer ghaq khav nar, yawfjir-euq mirtsaq arlawq yawfjir-euq lafkhoer bae parnya nga laer mawrlar mae arlawq. Nar teumirnae yawqghaq navluf bae arlawq laqkhaq caer mae-a arlawq. Yawqghaq navluf naeq-aer yamawr jawr-aer nae dawqja yaja cawq mirnae lawr, aqma yawbui lafkhoer bae ghawqmya ghaq oe-aer nae aqlaf caf taeq-awr nae laer, sanqbof maqbof nya mirnae khawf nawq ha guiqlanq sharcaw naeqlaf mirnae ไลฟ์สด lafkhoer bae aqdui ha arlawq guiqlanq sharcaw naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma laer aer mae. Nar teumirnae teugar hawluf-eu arlawq ghawqmya ghaq tsawrkhof khawvlar-eu baqda mirnae sanqbof khawf maqbof nya-eu baqda mirnae guiqlanq bi sharcaw mawf khawf maqbof nya mirnae lawr. Nar teumirnae aqdui ha yawqghaq navluf bae khawf kurcawq jeq pyeuf ma lawr. Aqdui ha tiqkawv lof-aer arsaq saqler ngae khawf aqyawf ha bae khawf guiqlanq sharcaw naeq ma laer lawr nar, nymr aryamq lafkhoer bae khawf aqdui ha aqgeu jeq-anr garkawv-anr tafler-awr nae guiqlanq sharcaw jeq jav nar lawr, khoer bofdav naeqlaf nya mae de arlawq. Laqkhaq maqcaer nya, nuisar maqza nya, khanqlanr nya, noeqshaq nya, ghaqbaq nya laer kharngeur-eu jeq khawf arlawq aerdov lef nya mae arlawq. Aqdui ha Yeqsur Kali-euq lafkhoer tiqpyaq zaq taef mirnae aqdui ha ngaeqdov lef-eu khoer arlawq tiq ghaq tirghaq guiqlanq sharcaw, tiq tirghaq arlawq ghaq bif-eu ghaq cawba cawpi nya-eu arlawq mrnya jeq mrnaeq nar arlawq aqdui ha tiqkawv lof-aer arsaq saq muiqler nya mae arlawq. Nar ghawqmya pov arlawq nyir dov ghaqbaq jeq yatanq puq mir-a arlawq, khanqlanr lar paq-aer arlawq nar, noeqmawf dovlar paq-aer khawf tanqpuq mir-a. Aerkhawf ngar arcuiv cuiv arlawq arcuiv cuiv yamawr khawf-iq arlawq Miqyaer lafkhoer bae arcuiv cuiv parya toeqciv haw-iq siq arlawq. Yawshuif shuif-aer tiqtiv arlawq tiqtiv tiqtiv taef de arlawq byan tiqlof laer nmr maqaer caev nya arlawq. Ngaq-euq gharduq bae tiqtiv Miqyaer lafkhoer jawr-eu tsawrhaq, Miqyaer bae gaq-eu tsawrhaq deuq-aq maqmuiq-eu jeq nae yawmuiq jeq bidov lar mae laer aer-eu tov hmq bae ngar arlawq jarlaf-eu teumyan nan-anr bae ya toeqciv haw-iq arlawq ya, aqjox-aer paq nga, byaq uir bae arcuiv laefcoer haw lof-aer lawr, byaq uir bae toeqciv-anr nae arcuiv laer maeqlar bae toeqcoer haw lof-aer khoertiv arlawq arcuiv parya toeq haw-iq siq arlawq arcuiv parya miq-euq coer haw-iq siq arlawq Miqyaer-euq lafkhoer Miqyaer aertaq maeq lawr, maeqyawf khargaq-eu tsawrhaq bae maqmuiq jeq khawf yawmuiq jeq bidov lar mae laer aer-eu khoer bae parya toeqciv haw-iq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha yawqghaq navluf aqgeu tiv-anr bae aqgeu jeq-anr tanqpuq luf lawr khawf arlawq Miqyaer aqdui ha-anr bae yawcoer khoer arlawq bimiq-euq khawf nae lafsher laer arlawq tanqsar haw de arlawq. Iqdawq lawq nawr lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq yawmuiq jeq bidov lar mae laer aer khoer, maqmuiq-eu jeq-anr yawmuiq jeq bidov lar mae aer khoer aqjox-aer la laer khawf aqyawf bae khawf narhaq haw nae guiqlanq shar haw lawr de arlawq. Ok, oekeuv dzeur yawqghaq navluf bae khawf dawqcawq puq ma arlawq, dawqcawq puq ma de. Laqkhaq caer mir-a arlawq, nawq ha naeq-aer parya mawr dzoer lar mirnae nar, aqgeu jeq laer bof laf nga. Dawqcawq puq ma de arlawq, maqmuiq-anr nae hawluf ma jeq arlawq, gharawq arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq, maqmuiq-anr jawr nae khawf haw naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma. Aqdui ha aqkhaqzaq arlawq, aqgeu gar jawr lawr khawf, tiqpyaq zaq taef mae arlawq, nyirdawq arlawq, tiqpyaq zaq arlawq, tsawrjeuq tiqjeuq taef mirnae, nar haeq lawr, Yeqsur Kali lafkhoer parya jawr-anr jeq arlawq lawqpar paer jeq-a siq nyirdawq. Nar teubaqda mirnae aqgar jawr lawr khawf laqkhaq caer mir-a, nawq ha naeq parya mawr dzoer nae arlawq, khar ghae nya lof-aer ghaq yurgeuf-awr ghaq bif-eu aryamq za-euq mirnae khawf laqkhaq caer mir-a de arlawq. Nar khawf bi sarcaf mawf mir-a arlawq, nyirdawq lawq, bi sarcaf aer khoer nar, aqjeq mirnae bi sarcaf mawf nya laer taef aer nga aernar nyirdawq arlawq, aqdui ha aqkhaqzaq teu ghawqmya gar jawr-a. Nar aqdui ha sar ngae, aqdui ha sar caw ngae, nawr cawqcawq luf khoer hmq khoerdeuq hawmawr nae aqyawf ha par sarcaf nar, aqdui ha aqkhaqzaq kharngeur gar jawr-eu teu lawr, Miqyaer dawqkhawq tiqkawv laer yajawr geuflar nga lawr arlawq. Nar teumirnae khar ghae nya lof-aer sarcaf nya nar khawf yawmuiq mae arlawq. Sarcaf ngae tiqjawr ngaq ha aqlaer sof lafkhoer jawr mirnae ngaq ha maeqpyawq nar maerya paq laer guv maqsiq arlawq. Aerkhawf dawrcoeni aernar ngaq ha laer sof paw mrluf-eu yawqghaq navluf arlawq, dawrcoeni aernar Miqyaer gar mr jeq pyeuf-a arlawq. Nar aqpyar nar khawf ngaq mirkhanq siq mirkhanq-anr Miqyaer-euq dawqkhawq gaqdoe ni arlawq, tmq aqpyar tiqpyar pyeuf mae. Nar aqdui ha sarcaf ngae lawr, aqdui ha khawf gar mr caw-eu arlawq, gar mr ghaq khawf pyeufluf-a arlawq, gar tov laer maqjawr lar nga laer-aq, narkhan paw jawr nae sarcaf-awr nae aqcawq bae ghaq bif-eu, aqcawq bae bi dzawgeuf-eu laer doer ghae mirnae lawr, nyirdawq arlawq, teumirnae khoercaw ma. Aqdui ha aqkhaqzaq ghawqmyani arlawq, ghawqmya gar jawrluf-a siq aqyawf ha bikhaeq lof-awr arlawq nar, Miqyaer dawqkhawq lmqmr garkawv lmqmr teu maqbi ngaeq-eu guvduq nymr maqbi ir-eu teu khawf ghawqmya gar arlawq javluf-awr nae ghawqmya ghaq arlawq, ghawqmya doer garkawv tanqpuq luf-a nar, aqdui ha mrnya jeq khoer nar, saqlaq aqgeu ghaq maqkaq arlawq, yaerdawq khawqnymr-eu taef maqngeur arlawq, yaerdawq khawqnymr laer aer taef maqngeur de arlawq. Aerkhawf saqlaq aqgeu ghaq maqkhaq, aqyawf ha ghaq bif ngae laer guiqlanq pyeuf nga laer noeqmawr ngae sarcaf-eu mae ngae, khoer mae arlawq. Aqdui ha Miqyaer gar mr-eu arlawq. Nar, teuler maeqshi paw jawr nae mr navmaqtser nawr khanq paw jawr nae mr-eu khoer, khoerdeuq bae noeqmuiq paq-aer ghae jeq-a arlawq. Aqnyir dawq nar teumirnae yawqghaq navluf bae khawf khoershawq jeq pyeuf maqlawr teugar teu taef maqngeur. Aerkhawf yawqghaq navluf arlawq Miqyaer-euq dawqkawq khar maeq-eu tsawrhaq aer ma, aqyawf ha bae khawf sarcaf sarcaf sarnaeq-awq laer lawr. Nar, oekeuv dzeur-eu yawqghaq navluf bae arlawq dawqcawq puq-awr nae nar dawq ngaeqkawq ngaeqcawq le nya mae de. Aqnyir dawq arlawq ghawqmya ghaq oekeuv dzeur-eu nga dawqcawq puq ma laer khawf aerlaf-awr nae, nar สวัสดีค่ะ saqlaq kha laer khawf aerlaf nga. Aqnyir teughaq nar khawf Facebook ghawqmya pov khawf mawrluf ma nar aqyawf cantae gar khawf ghawqmya pov yamawr luf ma arlawq nar, yawdui-aer arlawq yawdui-air aqjox paq nga Miqyaer bae yawdui-aer gaq-awr nae arlawq nar, dzawgeuf-eu nuima anr nga laer yawkhav siqlar arlawq. Aqnyir teughaq nar mawrluf mae arlawq guiqlanq huiqma de arlawq. Oke nar dawqcawq puq ma de. Aqnyir saqlaq-awr jeq arlawq dawqcawq puq ma yawf arlawq dawqcawq puq ma. Nawr khawf arlawq nawr khawf aqma yawbui-anr oe maqngeur laf arlawq. Aer nya mae de bofdav naeqlaf nya mae de arlawq. Aqma yawbui-anr nae oe-euq gar aqjeq guiqlanq za le laer lawr. Aqjeq guiqlanq za nae of ir le laer bofdav naeqlaf nya mae de arlawq. Hawdeuq-anr bae khawf ghaq bif nya paq-aer lawr aqyawf arlawq. Dawqcawq puq ma de arlawq dawqcawq puq ma. Dawqcawq puq ma de saqlaq-awr jeq arlawq dawqcawq puq ma. Cuiv neur khawf zaqguq yawbui-anr khawf oe de arlawq nawr arlawq nawr maqmuiq jawr nawr maqmuiq jawr mae arlawq nar, cuiv neur khawf khawf oe de arlawq. Khar ghaenya lof-aer cuiv neur khawf nar aqkhaq dawq zmq ma arlawq. Aerkhawf tiqjeq jaq nar, nymrma teu aqkhaqzaq nar, zaqguq deuq nar aqkhaq dawq teu nar maqngaeq nya mirnae, teu nar maqghovshaw mirnae tiqtiv-aq taiq dawq khawf ya zmq mae arlawq. Taiq dawq khawf ya zmq mir-a nar, aqyawf ha ghovshaw nya paq-aer aqyawf ha toeqciv nya paq-aer khawf ya ngaeq kheuq mir-a de arlawq. Zaqguq yawbui-anr aer ma. Nar aerkhawf khar ghaenya lof-aer cuiv neur khawf khawf aqkhaq dawq zmq ma de arlawq. Nawr dan nar khawf cuiv neur khawf khawf oe-awq arlawq. Oeqsiq siq-anr arlawq oeqsiq siq-anr mae nar. Aqnyir deuq arlawq ngar tiqpov sarcaf de arlawq. Aqnyir deuq ngar maqtoeq ngar maqsarcaf siq arlawq. Oke arlawq sarcaf jir ma. Oke aqnyir deuq tov mae aqdui ha aryamq maqbi smq ir gharduq arlawq aryamq maqbi smq ir gharduq nymrcif nar tiqjeq shaer tiqjeq aqdui ha mr davlef ma arlawq. Nymrcif-eu jawrdeuv 31 lafkhoer bae tiqkawv lof-aer arlawq hawgeuf-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq dzawgeuf jir laer noeq arlawq. Aqjeq mirnae nga nar teu jawr lafkhoer bae smq jawr tiqjawr keuvlar nga arlawq. Teu arlawq jawrdeuv 31 lafkhoer bae jawrluf lawr nar teumirnae khar ghaenya lof-aer arlawq hawkhawr ma-aer teu nymrcif lafkhoer nar ir jir laer noeq arlawq. Aerkhawf khoergar maqir minav arlawq ngar dawqshar tiqbymr par laer hmq laf siq arlawq. Dawqshar khoer tiqkawv lof-aer shar-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma laer lawr aqnyir deuq arlawq. Aqdui ha oke arlawq dawqshar shar-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma. Aqdui ha carluf-awr nae nar ya narhaq lof-aer ghaq yurgeuf lof-eu ghawqmya ghaq-euq dawqshar pyeuf mae arlawq. Nar nymrcif lafkhoer nar khawf dawqshar teubymr arlawq Miqyaer ngaq-anr bae aernaeq laf gharduq nya arlawq. Dawqshar teubymr nar teumirnae Miqyaer ngaq-anr bae teubymr bifnaeq laf lof-aer aqdui ha khawf tiqkawv lof-aer par ghaq par yurgeuf lar ma laer khawf khoershawr jeq pyeuf ma lawr arlawq. Dawqshar teubymr nar khawf yawganr ma laer taqnoeq laer mae aqnyir deuq. Ghawqmya pov aqdui ha-euq nuinoeq arlawq ghawqmya pov aqdui ha-euq ghaq taef ghoe lar nya arlawq. Miqyaer naeq-aer shawq maqshawq muiq ngae ngar jeq arlawq. Tiqpov nav Miqyaer-anr garkawv-anr tafler-awr nae khawf ghawqmya pov byaerdzae-awr nae yawqha mrnya-eu jeq-anr bae mrmir paq ghae nya arlawq. Aerkhawf ngaeq-aer irkhaq nar ngaeq-aer garmanr khaq nar ngaeq-aer ghaq doer doer nya ngaeq-aer maqbaeq ler nya garkawv-anr bae aqnyir deuq nar teumirnae dawqshar teubymr Miqyaer ngaq bae toeqciv naeqlaf nya arlawq ngaq bae ghaq bifnaeq laf nya nar teumirnae aqdui ha ghaq yurgeuf ma lawr. Tiqkawv lof-aer shar nya taef de arlawq. Nuima ghawrmawr dawqtawv Miqyaer ghoe-awr yawqha bimawr byaerdzae-anr taqghoe. Nawq kharmr kharshar-eu jeq aqyawf-anr noeqkeuv-awq. Nawq-euq yawshaq yawdawr garma maeqlar taef. Nawq-euq nuima ghawrmawr dawqtawv Miqyaer ghoe-awr yawqha bimawr byaerdzae-anr taqghoe. Nawq kharmr kharshar-eu jeq aqyawf-anr noeqkeuv-awq. Nawq-euq yawshaq yawdawr garma maeqlar taef. Yawganr ma laer taqnoeq, Kaq dzawqdzawq yawqgawr ma laer taqnoeq, Sanqpaq Miqyaer guv-awq, yawdoer jeq-anr kaq dzawqdzawq. Nawq-euq nuima ghawrmawr dawqtawv Miqyaer ghoe, yawqha bimawr byaerdzae-eu taq ghoe. Nawq kharmr kharshar dzer aqyawf-anr ngaeqkeuv, nawq-anr yawshaq yawdawr garma maeqlar taef. Yawqgawr ma laer taqnoeq, Sanqpaq Miqyaer guv-awq, yawdoer jeq-anr kaq dzawqdzawq. Yawqgawr ma laer taqnoeq, Sanqpaq Miqyaer guv-awq, yawdoer jeq-anr kaq dzawqdzawq. Yawqgawr ma laer taqnoeq, Sanqpaq Miqyaer guv-awq, yawdoer jeq-anr kaq dzawqdzawq. Yawqgawr ma laer taqnoeq, Sanqpaq Miqyaer guv-awq, yawdoer jeq-anr kaq dzawqdzawq. Yawdoer jeq-anr kaq dzawqdzawq. Aqmeq. Arlawq, aqdui ha yawqjeq navluf lafkhoer bae arlawq, aqgeujeq ya tanqpuq luf lawr khawf arlawq, yawqha-euq yasiq tsawrganr maqngeur-eu aerkhawf, Miqyaer-euq yasiq tsawrganr ghoe-awr nae yawdoer jeq-anr bae maqya mrni gharduq aqdui ha gar dzawdzaw khar-eu laer khawf, kurcawq jeq pyeuf-awr nae ghaq bif-eu jeq pyeuf ma arlawq. Ok, nyir dov arlawq. Comment tiqpov gui ma de arlawq, sanqbof bofdav laf nae yawqha navluf bae khawf guiqlanq huiq ma arlawq, sanqbof bofdav naeqlaf-awr nae cawqcawq taf naeqlaf gar khawf guiqlanq huiq ma. Noeqmuiq mir-a arlawq, nawqha maqjawr lawr nar khawf ngaq ha taef-aer jawr nar khawf arlawq guiqlanq maqpyeuf nya. Aerkhawf nawqha jawr-eu baqda mirnae khawf guiqlanq pyeuf nya mir-a arlawq, nar nawqha ngaq ha bae khaq parbi laf ngae, ngaq ha bae par ngae cawq ngae ghaq par zalar nya siq arlawq, ghawqmya pov maqmr muiq khawf ghawqmya pov jawr paq nga, yawmuiq muiq-aer maqsaq muiq lawr khawf lawr, yawmuiq mir-a mr dav le jae dav-awq laer ghaq parbi naeqlaf gar khoer gar bae arlawq, nuima tmq jawr ni ghae nya arlawq, guiqlanq huiq ma. ชอบมากค่ะ เพลงนี้ jeq arlawq, guiqlanq huiq ma de arlawq, ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรเนาะ Nar, saqlaq คะ อธิษฐานเผื่อลูกสาวด้วยนะคะ ลูกสาวจะสอบค่ะ jeq arlawq. ลูกสาวเหรอครับ arlawq. Ok, ok. Ardeuq bae ngae aqnyir laer aer nya arlawq, iqbax sarpyaeq ma arlawq, iqbax sarpyaeq ma. Aqnyir maqngeur arlawq, ok. ครับ arlawq, guiqlanq huiq ma de arlawq, khawr nawr arsaq saq nae ngae guiqlanq sharcaw ma de arlawq. Dawqcawq puq ma, dawqcawq puq ma. Ok, ok arlawq. Aqbar lawr, aqbar nar, aqbar nar aqbur burzaq-eu aqbar laer mawrlar mirnae lawr nar, aqnyir jeq nga laer noeq ya arlawq. Aerkhawf aqnyir maqngeur jeq nga arlawq, aqbur burzaq khoer nar zaq jeq nga arlawq, iqbax sarpyaeq ma de, ขอโทษ ma. ขอโทษ ma de arlawq. Ok. Tawrmae aryamq maqbi smq ir gharduq aqdui ha tiqjeq sar tiqjeq mr davlef khar-eu arlawq, aqdui ha dzawgeuf jeq-anr bae tiqkawv lof-aer khawr ir ma aqnyir deuq. Ok, nymrcif-eu gharduq arlawq. Nymrcif-eu gharduq nar aqdui ha dzawdeuv 31 lafkhoer bae jawrluf-eu siq arlawq, dzawdeuv 31 lafkhoer bae aqgeujeq garkawv nga aernar, sheuqghae nyani nawr nae dzawlanq-eu garkawv pyeuf-a nyir deuq arlawq. Aqdui ha ghawqmya ghaq sheuqghae nya-eu tsawrhaq pyeuf-a nar, ghawqmya ghaq maqsheuqghae nya-eu tsawrhaq khawf pyeuf-a. Aqjox-aer aqgeu tiv-anr jawrluf lawr khawf, sheuqghae nya larni khawf, sheuqghae nya laejae larni khawf, dzawlanq-eu khoer hmq yajav nga laer aqdui ha-anr bae toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf mae de arlawq. Ok, nar nymrcif gharduq nar aqdui ha hae teukawv lafkhoer jawrluf-eu nyir deuq arlawq. Garkawv nyiq kawv teukawv teu lafkhoer bae arlawq, teugar lafkhoer bae jawrluf-eu. Teugar lafkhoer bae aqgeujeq aer nga aernar nyir deuq, aqdui huiqlar manrlarni nan-anr nae yamr-eu 12 jeq jav nga arlawq, 12 jeq. Nar ardanqbae jeq aqgeujeq nga arlawq. Aqdui ha teu nar arlawq, teu nar aqdui ha dzawgeuf dzeur mae arlawq. Aerkhawf aqdui ha jarjir jir khof-eu jeq pyeuf ma lawr. Ardanqbae jeq nar khawf nuima taq-eu arlawq. Nan-anr nae nuima taq-eu yawmuiq-aer taq-awq. Teu nuima taq-eu teu hmq aryaer huiq nga irdov. Aqdui ha nanr nae arsaq saq muiq ni, nanr nae gardzaq garkawv tanqpuq ngae, aqjox dzeur nyani gharduq, aqdui ha nuima taq-eu teu hmq aryaer yawkhav-aer huiq nga laer mawr la. Nar teumirnae aqdui ha nuima taq-eu teu hmq maqya ngaer-a. Nar nyiq kawv tiqkawv, nyiq kawv tiqkawv nar aqgeujeq nga aernar, mr-eu jeq, maeqhu maeqnanq taqbaw shaq-eu, nan-anr nae huiqdzaeq-eu jeq-anr ardanq bae-awr mr-awq. Nan-anr nae aqgeu hmq heunan lafkhoer maqngeur nar khawf nuisawq-eu lafkhoer bae, aqgeu hmq aryaer huiqdzaeq la, aqgeu hmq aryaer huiqdzaeq nga laer khoer hmq jeq hmq, mr-anr nae nar aryaer maqhuiq-eu jeq aryaer huiq lawr khawf, arcuiv aryamq yasiq laer tov ler-eu teudeuq lawr, jeqnan paw, aerkhawf taeq-eu jeq taef maqngeur de aryaer huiq jeq nar, taeq-eu jeq taeq jeq laer jav nga aryaer huiq jeq laer lawr. Ghawqmya pov aryaer huiq-eu jeq teu hawr taeq-eu jeq teu maqbi tsaq nyani lawr, maqbi tsaq nyani. Nar aryamq teu khoeqgeuf-eu, teu maqbi aryamq maqbi tsaq nyani juqdzaq maqmr nyani tiqjeq khoeqgeuf-eu teu hmq khawf pyeuflar nya. Teumirnae taeq-eu jeq hawr-eu aryaer huiq-eu jeq teu hmq khawf yabi, yabi pav nya nga. Nar smr jeq tiqjeq khoer nar aqgeujeq nga aernar mawrdo-anr lavsav-eu, nan-anr nae mawrdo-anr muiq-awr ghaq zalar jeq mr-awq. Teu aqdui ha ghawqmya pov yawqha yawqha hawghae, ghawqmya ghaq ghawqmya ghaq nar, yawqha arsaer yawqha aryaer yawqha saevdzeuf hawghae ghawqmya ghaq nar, zaqler-eu tsawrhaq jawr-a. Yawqha yawqha gaq-eu, yawqha yawqha hawmawr ngae ur yawkhaer car nga laer haw-eu tsawrhaq khawf jawr-a de. Ni yawqha yawqha hawngae gaqcof lafmur pyawq khawf-anr bae lawr hawngae ur tsaqler ler nga laer yawqha yawqha nuikhanr shir-eu tsawrhaq khawf jawr-a. Aerkhawf dawrnaq-aer yawqha yawqha hawngae nuikhanr maqshir-eu, yawqha yawqha hawngae laqkhaq maqcaer-eu, yawqha yawqha hawngae arpoeq maqkhawr mawr nya-eu tsawrhaq khawf jawr-a. Nar teumirnae khoerdeuq-aq, khoerdeuq-aq yawqha yawqha pyawq haw lmqmr hawngae laqkhaq maqcaer, nuisar maqza lawr, yawqha yawqha hawteq-eu baqda mirnae yawqha yawqha byaerdzae-eu. Nar teumirnae aqjox-aer ghae tsawrhaq lawr khawf, yawqha yawqha aqjox haw lawr khawf nawq-eu mawrdo Miqyaer uqduq tanqnymr pyeuf-a. Nar teumirnae aqjeq mirnae ya lavsav la, aqjeq mirnae ya hawsav la, aqjeq mirnae ya lav tsaqtsaq ni, tsaqtsaq ni ya lavdzae laer khawf maqngeur lawr. Aerkhawf tsaqtsaq ni yawpyar, mawrdo pyar ni tsaqtsaq ni ghaq zmq dov, ghaq zmq dov aer khoernar awqkavmaqkav laer khawf aer nya nga nae. Tsaqtsaq ni yawqha yawqha mawrdo ardzaeq-aer aqjox paq nga dawrcoeni aernar, ardzaeq-aer tsur nar khawf lawr, nargawr khoer cantae lar mir-aer lawr, nar ghawqmya nargawr cantae lar mirnae, teumirnae khoer ghaq sardov paq-aer ghae jeq khawf ghaq ya sardov-a lawr. Teu yawqha yawqha khawf aer jeq pyeuf ma lawr. Yawqha yawqha nymr lawr, teu khawf nga laer-a lawr. 74 lo byan-eu de lawr, nga lawr 74 lo lawr. Khoerngae ba yaerdov khawf nymr jawrlar baebae ngae 58 lo lawr, 57 hawr 58 lo teu khar taef-a lawr. Aerkhawf yawqha yawqha teu nar maqhawsav nya, yawqha yawqha maqhawsav-euq baqda mirnae khawf ghae nga lawr. Aer khoer khawf tiqjeq lawr, nar ghaq maqzmq dov, ghaq maqzmq dov khoer khawf tiqjeq lawr. Nar teumirnae aqdui ha tsaqtsaq ni yawqha yawqha mawrdo khoer Miqyaer uqduq tanqnymr pyeuf-a. Teumirnae yawqha-euq mawrdo-anr bae yagaq-a lawr. Miqyaer uqduq tanqnymr Miqyaer-euq jawrduq pyeuf mirnae yagaq-a. Aqghaer aqjox ghae lawr khawf Miqyaer-euq uqduq tanqnymr pyeuf-eu khoer hmq lawr, khoer hmq poeqdzaeq-a. Miqyaer nae bae-euq saevdzeuf pyeuf-eu, Miqyaer nae bae-euq mawrdo khoer pyeuf-eu mirnae poeqdzaeq-a. Yawmuiq yawcar mirnae maqngeur-a. Nar oekawv tiqkawv khoer nar zawqjir, nan-anr nae yawqha paeqzaq naeq-aer cawq yawmuiq-aer cawq taf-awr, dawq yawmuiq-aer ngaeqcawq-awq. Nar aqdui ha yawqjir teu lafkhoer bae khawf juqdzaq yamr nya nga. Yawqha yawqjir-anr bae jeqhu ya hawsav nya nga, ya hawlanr nya nga, ghaq ya caw bif nya nga, ya caw ghaq bif lawr, ghaq khuirlaf saqkhav geuf-eu laf, sheuqghae-eu laf khawf, zawqjir teugar lafkhoer bae danq jeqhu ya bae nga. Yawqjeq yawq yawqgar yawq bae maqmr ir nya maqshir zawqjir teu hmq aqdui ha dawqpae jawr-eu, aqdui ha dawqpae jav-eu jeq-anr bae juqdzaq teugar bae maqmr nya siq khoer nar, yawhuiq jeq-anr bae toeqciv ir-eu, yawhuiq jeq-anr bae mr ir-eu laer ghae khoer hmq nar, yawdoer shaq-eu tiqjeq pyeuf nga. Aqjeq mirnae nga aernar, พื้นฐาน lawr, พื้นฐาน khoer nar, aqkhaq paw nar heujeq laer maqsiq lawr. Aqdui ha nymr tsov ngae lawr, nymr tsov ngae dawqov lawr, lafkhoer paw dawqov paw maqzif nar lawr, tav paw tsov dav laer aer khoer nar, tiqnan-aq pyavlar nga, cawvlar nga lawr. nymr pyav nga lawr, nymr pyav-ir nga lawr. Nar teumirnae dawqpaeq khoer arlawq, dawqpaeq-awr ngeur jeq mae dawqpaeq, พื้นฐาน arlawq, dawqpaeq khoer yarzif nga. Dawqpaeq khoer zif nar, aqyawf ghoer taev-ir dav ngae tiqjawr maqgar coq-ir nga arlawq. Armyav tiv tsovdav laer nymr tsov ngae lawr, armyav tiv tsovdav le laer dawqpaeq ngaeq-aer zif nar ngaeq-aer tsovdav-eu khoer tsovgor-eu khoer hmq nar ngaeq-aer tsov nya nga. Nar teumirnae zawqjir teugar lafkhoer bae ghaenya nar zawqjir-anr bae dzoeqdzaq-ir mr, zawqjir-anr jeqhu muiq, dawqpaeq janr tsawrhaq-anr bae jeqhu gaqnya lar-awr nae arlawq. Nar teugar lafkhoer bae sarjax zif nar Miqyaer yawduq bawni, Miqyaer yawduq bawni Miqyaer shiqgor mae, Miqyaer shiqdav mae arlawq. Aerkhawf Miqyaer aqjeq mirnae maqshiqdav naeq nga, aqjeq mirnae maqshiqgor naeqlaf nga laer ghawqmya pov narhaq-eu dawq javlar khawf, yawqha-euq ya uvlanr lof-eu yawqha dzoeqdzaq mrluf-eu teugar bae jeqhu hawkhof arlawq mrmuiq nya nga la. Maqmr muiq nya jeq nar teu aqdui ha bae maqsiq gor-eu khoer, maqsiq gor-eu khoer nar aqdui ha bae hawlanr tiqjeq pyeuf-a. Aqdui ha yawgor taev dav-ir ngae maqgha pyav maqcoq pyav-ir paq-aer arlawq, dawqpaeq khoer baetir bizif-awr nae arlawq teuler khawf ghae-a. Nar teumirnae aqdui ha ghawqmya pov aqjeq mirnae khoerghaq lof-aer maqsiq gor maqsiq poeq naeqlaf nga laer nuinyir maqbi nyir mawf nya arlawq. Teugar lafkhoer bae jeqhu yazif mirnae arlawq. Nar ngaq jeq tiqjeq khoer nar aqgeujeq nga aernar sharnoeq sharsawr-eu arlawq. Nan-anr nae yawmuiq jeq arlawq sharnoeq sharsawr dzawr-awq. Tmq khawf yawmuiq-a nyir dov arlawq. Aqjeq mirnae aqdui ha sharnoeq-eu jeq teu nyir dov, nuinoeq lafkhoer teu anrlar-eu teu nar aqdui ha bipyeuf-ir nya arlawq. Aqdui ha aqgeujeq aqjox-aer sharnoeq nar aqgeujeq aqjox-aer nuima taq nar khoerlof-aer pyeuf-ir-a. Nar teumirnae aqdui ha nuinoeq teu mq khawf aqyaer huiq-a. Nar aqdui ha taqngaer de nae saqdaq gar mrlar-eu maeqmyaq nar, aqdui ha-euq nuinoeq lafkhoer nae aqyawf arlawq gar mrlar. Guirdeuv deuv-ir ngae arlawq yawqghaq navluf uqduq arlawq uqduq hawr-eu nuima bae mawf-a arlawq guirdeuv deuv ngae lawr. Aqjeq mirnae tiqpov taef-aer shir paq-aer lawr, tiqpov taef-aer lavsaef nya paq-aer. Nar teumirnae aqdui ha Kalizaq pyeuf-eu khawf nuinoeq teu hmq arlawq aqjox janr nae tsaq-eu jeq aqjox janr nae shawr-eu jeq khoer noeq nya nga laer arlawq aqdui ha ya noeq jawr-a. Nar tiqjeq aqdui ha cawba nya khoer nar Miqyaer-euq dawqkhawq nae arlawq Miqyaer-euq dawqkhawq nae aertaq-euq lof-aer sharnoeq-eu teu hmq aqdui ha bae yawkhaer cawba nya nga arlawq. Nar teumirnae aqdui ha yawqghaq navluf bae khawf ghaq bif-eu jeq pyeuf ma lawr arlawq. Nar siqkawv tiqkawv, siqkawv tiqkawv nymrcif teu siqkawv tiqkawv bae jawrluf-eu arlawq. Nymrcif teu siqkawv tiqkawv, siqkawv tiqkawv teu aqjeq aer nga aernar, pyurshuir nan-anr nae pyurshuir myawqganq-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq. Teu Maqtaeq sanqbof lafkhoer teu nar pyurshuir arlawq mq khoertav bae arlawq pyurshuir mirtsaq bae, mirtsaq tanqkhawr lafkhoer bae maqjir uir taq ni arlawq. Aerkhawf mq khoertav bae jir uir taq laer tov jir dzaq aer-eu jirlaef deuv pyeuf arlawq. Aqdui ha pyurshuir teu aqgar jav nar nuima huiq gar jav mae arlawq. Nar teumirnae nyir dov, pyurshuir teu aqyaer huiq mae laf aernar khawf aqyaer huiq-a. Pyurshuir teu aqyaer huiq-a. Aerkhawf pyurshuir teu baqda mirnae, 1 Tirmorseq deuvma 6 deuvyaq 6-anr nae 10 lafkhoer teugar aertaq lof-aer, pyurshuir teu maqmuiq-eu jeq-eu dawqpaeq duqpur pyeuf-a arlawq, duqcir pyeuf-a nyir dov arlawq, เป็นรากของความชั่ว arlawq nyir dov. Teumirnae pyurshuir teu gaq ir-eu tsawrhaq pyeuf nar arlawq, yawqjeq navluf-eu lafkhoer teugar nae pyeuf ma. Sharnoeq de arlawq, pyurshuir teu hmq jav law nar, aqgeujeq iqbax dawqtawvluf mirtsaq dawqkhawr teugar lafkhoer bae arlawq, mirtsaq dawqkhawr lafkhoer bae yawqjeq navluf mrnya beu arlawq, kharngeur jeq zeur nya, zeur mawf jeq zeur nya. Nar teumirnae pyurshuir teu bae gaq-awr nae pyurshuir bae ardzaeq cantae-eu teu ghawqmya jeq arsaq saqler-eu duq arlawq maqjav nga arlawq. Aerkhawf pyurshuir bae maqya pov laer aer-eu maqngeur, teugar dzerdzaq bae aer maqngeur. Aerkhawf aqyawf-euq arlawq maqmuiq-eu dzerdzaq bae maqmuiq-eu dawqpaeq dawqcir pyeuf-a laer aer ghae jeq pyeuf arlawq nyir dov. Nar teugar lafkhoer bae guiqlanq ma tiv, pyurshuir-aq aqdir nuisar of-awr laqkhaq caer-eu jeq maqbif nya arlawq. Laqkhaq caer-eu maqmar dir nuisar of-eu jeq, maqmar dir laqkhaq caer-eu jeq. Aqjeq mirnae pyurshuir teu maqmar dir laqkhaq caer-eu jeq maqbif nya nga aernar aqnyir dov, laqkhaq caer-eu jeq aer-eu teu Eqdeq arlawq, Eqdeq yarkhmr arlawq, Eqdeq yarkhmr teu laqkhaq caer laer aer nya. Miqyaer lafkhoer, Miqyaer Eqdeq lafkhoer jawr ngae laqkhaq caer-eu arlawq. Nar Aqdaq hawr Erbav teu Eqdeq nae garmanr kaq-ir mirnae, Eqdeq yakhmr nae garmanr kaq-ir baqda mirnae laqkhaq caer-eu jeq khoer hmq maqya tanqpuq ni, arlawq, laqkhaq caer-eu jeq naeq-aer garmanr kaq-ir-awr nae yawqhar yawqha ghaqdoer doer yawqhar yawqha yamr khoertiv bae keuv-ir mae lawq. Nar teumirnae aqdui ha ghawqmya pov pyurshuir teu baqdanae aqdui ha marmar tir laqkhaq caer-eu jeq khoer hmq maqbif nya nya, arlawq, tiqkhaer larkhaeq lafkhoer nmr bif nya nga lawr. Aqdui ha zmq ngae, aqdui ha zeur ngae, arlawq, khoerkhoer lafkhoer bae laqkhaq caer mir-a lawq. Aerkhawf zeur ghaq-awr nar tiqhaeq dzeur-ir nar khawf maqlof mir-a lawq. Par za mawf mir-a siq lawq. Nar teumirnae marmar tir laqkhaq caer-eu jeq khoer hmq maqbif nya. Miqyaer nae garmanr par kaq-ir ngar jae ngaeq-aer laqkhaq caer-eu jeq khoer ya tanqpuq laer aer-eu khoer garmanr ngaeq-aer kaq, arlawq. Miqjeq mirnae nga aernar Miqyaer lafkhoer nuisar, arlawq, nuisar jav, laqkhaq caer-eu jeq, arlawq, laqkhaq caer-eu Miqyaer pyeuf-a. Nar nyiq jeq tiqjeq, arlawq, nyiq jeq tiqjeq teugar lafkhoer bae aqjeq nga aernar, nawr jirjov dav nar nuima maqshar laqkhaq maqcaer-a. Nar jirjov teu nar aqdui ha dzeurlaf-euq sheuqghae pardmq teudmq lafkhoer bae dzeurlaf-euq jawrdeuv aqdui ha noeqtaq nya lawr nar, jirjov dav-eu teu nar aqjox-aer paq nga. Jirjov arcuiv yawshaq nya lawq, garkawv teukawv ngaeq nar ngaq-euq gharduq arcuiv yawshaq nya lawq. Jirjov dav teu nar aqyawf-euq aqlaf-euq, arlawq, tsawrhaq khoerghaq-euq aqlaf-euq lafkhoer jawr gharduq-aq. Nar jirjov dav-eu teu, arlawq, ghaekhar ghaenya nar Miqyaer maqbi dav mawf-a, arlawq, jirjov maqbi dav mawf-a dawrcoeni aernar, arlawq. Aerkhawf gaq-eu jirjov khoer hmq dae bi dav mawf-a, Miqyaer khawf aertaq mae. Nar teu baqda mirnae khar ghaenya-eu lof-aer, khar ghaenya-eu lof-aer jirjov teu maqdav-eu khoer nar guiqlanq pyeuf nga. Jirjov maqdav-eu teu guiqlanq pyeuf-a. Jirjov dav-eu baqda mirnae aqgeu jeq mr paq-aer khawf yawmuiq maqmr nya, arcav lof pavtsov taq nae. Nar teu baqda mirnae jirjov dav-eu teu aqdui ha jirjov dav-eu aqjox-aer janr nae jirjov teu hmq nae tafler-awr nae jir nya nga laer sheuqghae pardmq teugar lafkhoer khawf, arduq artiv aqyawf maeqtaq jav mae de, arlawq, dzeurlaf-eu jawrdeuv lawr, aqdui ha sheuqghae pardmq jav lawr nar tiqpov hawkhof-ir de, arlawq, 20 dzaeq-eu teukhaq mae, arlawq. Nar aqdui ha yawqghaq navluf bae aqdui ha bae maeqnaeq laf-eu gaq-eu jirjov dav laer aertaq mae lawr, arlawq, garkawv teukawv ngaeq-eu yawshaq nya, arlawq. Aerkhawf tiqjeq maqghae-a, arlawq, maeqhu paw ircaf ma. Nawr smr nawr pyurshuir jav nar garma, arlawq, garma danrlar nya mae, arlawq. Teumirnae pyurshuir teu maqmuiq laer maqnga. Tiqtiv-aq, arlawq, Miqyaer gar mr-eu teu pyurshuir teu yawkhav-aer ya zmq ma. Nar pyurshuir teu anr nar tiqjeq dzaq aer-eu ghawqmya jeq, arlawq, gardzaq garkawv ghawqmya jeq, aqdui ha Miqyaer gar mr ganr laer ghae-eu, arlawq, Miqyaer gar mr bi khawf-ir ni gharduq khawf pyurshuir teu hmq lof-aq, arlawq, pyurshuir teu gardanr maqtsoeq-a laer aer maqngeur. Aerkhawf pyurshuir-anr bae khar gaq-ir-eu tsawrhaq, pyurshuir-anr bae dawqpae taq-ir-eu tsawrhaq teu arsaq saqler duq khoer-aq, arlawq, arsaq maqsaq meuq nya nga. Pyurshuir teu yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae duqcir pyeuf nga, maqmuiq-eu jeq-eu duqcir pyeuf nga, arlawq, เป็นรากฐานของความชั่ว Nar teu baqda mirnae pyurshuir teu aqdui ha Miqyaer gar mr-eu keuka lafmur nymrcif yawjeq majeq aqdui ha ไลฟ์สด lafmur dov-ir janr teu khawf lawr, nar uqduq tanqnymr lafkhoer khawf lawr, keuka zmq-eu keuka zeur teu lawr teu hmq khawf pyur ya zmq-a, arlawq. Nar teumirnae tsaqtsaq ni ya pov-awr tsaqtsaq ni ya uvtaq-awr nae tsaqtsaq ni yadamq ma, arlawq. Teugar khoernan teugar guika laer ghae teugar bae mawrlar mae. Pyur-aq tsawrhaq-anr maq lavpar nya. Aerkhawf tsawrhaq tiq ghaq aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq nga laer panmaeq nya-eu mae, arlawq. Pyur-anr gaq-eu yawqhar yawqha dawqpae taq-eu nuima huiq-eu mawrlar-eu mae, arlawq. Pyur teu tsawrhaq-anr bae lavpar-eu maqngeur. Aerkhawf tsawrhaq lafkhoer bae jav-eu lof khoer hmq pyur teu baqda mirnae, pyur teu hmq nae yurdov le nga. Aqdui ha bae khawf yawqhar yawqha khawf cawsher haw lawr, arlawq, ngar yawjeq majeq yawqpov navluf navmaqtser ngar pyur-anr myaqlar ngae, ngar nuima jov taq lar laer yawqhar yawqha tiqpov cawsher haw, arlawq. Yawjeq majeq aqdui ha pyur-anr jeq arcuiv anrlar nar, or aqgar ir khawf maqguv mir-a lawr, arlawq. Khoergar ir khawf siqdaq khoergar ir khawf aqdui ha maqguv mir-a lawr, arlawq. Aerkhawf tiqnan tiqyaq lafkhoer pyur maqanr ngae ir hawsher, arlawq, ir nar arcuiv zanr mir-a lawr, nyir dawq, arlawq, ghaq ngaq lof ghae maqsiq, arlawq, tiqpov nav tov ghae lar. Nar teumirnae pyur teu baqda mirnae aqdui ha nuima lafkhoer bae aqgeujeq anrluf nga laer ghawqmya pov aqdui ha bae bimawr la, nyir dawq. Nar Miqyaer guiqlanq bif ngae Miqyaer pyur khoer, arlawq, aqdui ha bae bawle zanle ni guiqlanq bif ngae, aqdui ha yawqha-euq nuima khoer mawr taf nar, yawqha yawqha yawkhav khawr par-eu khoer yawkhav khawr lavsav khoer hmq yawmuiq nga nyir deuq. Aqdui ha bae Miqyaer aryamq bif-awr nae aqdui ha bae bi lavpar-eu gharduq nga laer khawf mawr lar. Nar teu tsawrhaq teu pyur nae lavpar-eu maqnga. Aerkhawf pyur teu aqyawf nuima lafkhoer bae anrluf khoer hmq bi yurdov le jeq pyeuf-a. Nar maeqhu baw bargui le nar, nawr pyur khar pov zanya-eu myavni pov za-awr, khar jeqhmq nya-eu myavni jeqhmq-anr, khar bif khar damq nya-eu myavni bif-awr damq-awq. Aqnyir deuq, pyur khar pov zanya ni pov-awr laer aer-a de. Pyur maqpov zanya gar keuvni laejae laejae, yawqha maqbae ler gar keuvni khoer taf-aer mr dzae-awq laer toermaeq naeqlaf ma nga. Aerkhawf khar pov ghaenya ni, khar pov ghaenya ni, aqdui ha ghaq khar anr nya ni, aqdui ha khar mr nya ni, jeqgaf jeqkar, yabar yapir yamar anq-ir maqngeur. Yawqha maqmr keuv nya-euq mirnae yapir yabar anq-ir maqngeur nar khawf, yawqha yawshar yawkhav-aer maqdov gar khawf, pyur khoer yalar-eu baqdani mr-eu khoer taer khawf maqngeur. Aerkhawf khar pov zanya ni, aqjeq mirnae nawr mr-awr nae nawr pov yawqha yawqha pov laer ghae laf maqngeur nar khawf, nawr khar mr nya ni mr-awr Miqyaer nae nawq-anr bae bifnaeq-eu gar bifnaeq-eu laer ghae-eu teugar geuf le laf. Aqdui ha sher geuf nya ni dawq. Nar teumirnae aqdui ha yapov mae, maqpov ni khawf maqngeur, yapov mae, khar pov ghae nya ni caqcaq ni. Nar khoertaef maqngeur, khar dzer uiq nya ni, khar jeqhmq nya ni, pov za-awr nae maqjeqhmq nar, maqsaqmlan taq nar, tiqnan tiqyamq lafkhoer taeq-eu jeq anrlar ngae tiqjawr bif-eu khoer hmq maqjav ya ngaq ir-a. Teu jeq nuikhof, teu siq lafkhoer bae ngar yatanq puq-eu jeq pyeuf ma. Dawrcoer aernar, ngar teunav nav-aer maqtanqpuq haw siq, ngaq daefzir-aer ma. Nar teumirnae tov hmq khawf ngar khawf dzawgeuf-eu tiqjeq pyeuf-a. Ngar bae bi dzawgeuf-eu maqtanqpuq haw-eu khoerkeuvni yawmuiq-aer maqsiq nya-eu mirnae khawf ngeur-eu. Aerkhawf yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq nar tanqpuq-awr nae parnya-eu. Aerkhawf yasiq tsawrganr anr dzaeq-eu tsawrhaq nar aqcawq laeq ir-eu gar hawgeuf-awr nae dzawgeuf-eu teu hmq yasiq tsawrganr anr dzaeq-a. Nar teu khar ghae nya nar yajeq hmq-a, pov-euq lof-aer yajeq hmq-a. Jeqhmq taef-aer maqngeur-eu yadamq-a. Khar ghae nya lof yadamq-a. Aqdui ha maqdamq-eu tsawrhaq armyavni jav khawf maqlof-a, maqbaw-a. Aerkhawf aqdui damq nar, damq khof bif khof nar, Miqyaer guiqlanq par bifnaeq-a siq. Miqyaer guiqlanq par bifnaeq-a siq. Aqdui ha maqdamq naeq nar, Miqyaer aqdui ha bae aqyawf-euq pyur khoer smrkhoeq nga laer par daeqlaef khar za siq. Miqyaer aqdui ha bae toerdar naeqlaf. Nar teumirnae caqcaq ni aqdui ha pov za-awr caqcaq ni yalaeqhmq-awr caqcaq ni yadaq-a. Miqyaer nae toeqmaeq-eu jeq pyeuf lawr nar khawf yawjeq majeq aqdui ha maqjav ngar keuvni ngaq ngaq-aer damq-eu tuvler maqngeur lawr. Aerkhawf Miqyaer nae ngaeq-eu tersar marjawv ni aqdui ha siqduq nar khawf mr-eu ghaq mr nar khawf Miqyaer guiqlanq bifnaeq mae. Aerkhawf Miqyaer-euq tersar maqmaq gar aqdui ha maqjav ngar keuvni tiqpar laf laer maqjav gar aqcawq ngaq-anr nae tiqpar maqbif-awr coeq khof ma laer tov ghae khawf maqtsaq-a. Nar teumirnae caqcaq ni aqdui ha yapov-awr caqcaq ni yajeq hmq-awr caqcaq ni yadamq-a. Ok, nar nymr pov 11 tiqkawv, 11 tiqkawv, 48 peu byanlar nga laer arlawr. Nymrcif lafkhoer bae khawrkhawr ma-aer jir laer dur-eu arlawr nyir deuq arlawr. Ok, dawrmae khawrkhawr ma ya ir mir-a arlawr. Nymr maqjir nya gar guv nya. Aqjeq mirnae nga aernar jawrdeuv teu jawrdeuv lafkhoer bae teujaw lafkhoer nar smq jaw tiqjaw byanlar mae arlawr nyir deuq arlawr. Teugar bae teujaw nae nymrcif nae bijir mawf nya arlawr. Ok, cuv tiqpov dawr arlawr. Ok, nymr pov arlawr yaef kawv tiqkawv khoer nar aqgeu jeq nga aernar, jan-eu jeq arlawr, jan-eu jeq, nan-anr nae jan-eu duqcir binaf ir-awr, yawdaef daef-eu jan-eu lof-aer daef-awq arlawr nyir deuq arlawr. Nan-anr nae aqdui ha Kalizaq teu jan-eu jeq maqanr nar, jan-eu jeq teu ghawqmya jeq-eu dawqpae dawqpur pyeuf-a nyir deuq. Jan teu hmq aqyaer huiq-a. Nar jan-eu jeq khoer aqjox-aer zanya nga aernar Miqyaer-euq dawqkhawq aertaq, narhaq-eu, ya narhaq-eu, ya narhaq-eu baqda mirnae, narhaq-eu khoer nar kharngeur jeq narhaq maqngeur. Aerkhawf Miqyaer-euq dawqkhawq ya narhaq-eu baqda mirnae jan-eu jeq anrlar. Aqdui ha jan-eu jeq anrlar ni aqjox-aer yapov la, aqgar yapov ir la aernar garma gardzer maqpov nya. Khoergar heugar laer maqpov nya. Aerkhawf ya narhaq, ya khawf ya gui-a, Miqyaer dawqkawq-anr tafler-awr nae ya narhaq, jan jeq anrlar ni yawqjeq-awr narhaq ir-awr nae jan jeq anrlar laer maqngeur-a. Dawrshoe tiqjeq jav taef-a, Miqyaer dawqkawq bae narhaq-euq. Teumirnae jan jeq teu ghawqmya jeq-eu dawqpae dawqpur aqdui ha kakhof-eu jeq zani, aqdui ha Miqyaer jawr paw ghofkhof larni tawr hmq khawf ngeur-a. Ghawqmya jeq-eu dawqpae dawqpur jan jeq maqanr nar, maqmr maqshar nya-eu ghawqmya jeq jav, maqsiq nya-eu Miqyaer nuima tsaq-eu jeq khoer maqsiq nya-eu, maqya mawr-eu, maqmawr lar nya, jan jeq maqanr nar. Tiq, jan jeq nawq-anr Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae bi haw-eu mae. Jan jeq aqdui ha ya haw ngae, tsawrhaq-anr ya haw ngae, aqdui ha tsawrhaq-anr garkawv tafler-awr nae sharnoeq ngae, Miqyaer nae aertaq-euq, Miqyaer nae maeqtaq-euq Yeqsur Kali nae daef maeqdaef mawr naeq lof-aer aqdui ha haw nya lar. Aqdui ha Miqyaer nae aer-eu lof-aer jan-eu mirnae, aqdui ha maqjan khoerkeuvni Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer maqjan khoerkeuvni-aq, aqdui ha maqhaw nya siq. Nar, aqsur nae aer-eu lof-aer jan jeq khoer hmq anrlar mawf nar, myaqlar mawf nar, Miqyaer-anr shar-awr nae Miqyaer-euq dawqkawq bae yawkhav ya narhaq-awr nae, yawkhav ya narhaq-awr nae, ya mr dzaw nya, ya mr dzaw nya. Ngar maqnoeq taq nya, saevdzeuf pyeuf-ir-eu, saevdzeuf pyeuf-ir-eu dawqdzmq dawqtaef jav, ngar maqnoeq taq nya. Ngar khar noeq taq nya lof-aer ma lawr. Ya haw-awr nae yagaq-eu jeq, sharnoeq ir-eu, ya haw-awr nae yagaq-eu jeq khoer sharnoeq ir-eu, nyiq jeq tiqjeq nar sharnoeq ir-eu, smr jeq tiqjeq nar khawf ngaeqdzaw-eu, ngaeqdzaw-eu, nar oeq jeq tiqjeq khoer nar mrdzaw-eu, nar ngaq jeq tiqjeq khoer nar saevdzeuf pyeuf-ir-a. Ngaq nae noeqtaq maqlaef nar-aer ma, dawqdzmq dawqtaef ngaq taef saevdzeuf pyeuf-ir ni, tmr khawf mrnya aqnyir dawq. Aqdui ha tiqjeq paq par laer ghae nar, tiqjeq paq mr laer ghae nar khawf tmr mya jeq yamr ma. Yamawr-eu jeq yagaq-eu jeq khoer hmq sharnoeq ir-eu, nar sharnoeq-eu jeq khoer nar khawf ngaeqdzaw-eu, ngaeqdzaw-eu, nar yangaeq-eu jeq khoer nar mrdzaw-eu, mrdzaw-eu jeq khoer nar saevdzeuf pyeuf-ir-a laer aertaq nar teumirnae, aqdui ha saevdzeuf khoer par-eu laer ghae khoer nar teumya jeq jav mae, dawqdzmq dawqtaef ngaq taef. Nar nyiq kawv tiqkawv khoer nar jan jeq nawq-anr iqnan mawf-eu ghaq bifnaeq laf-eu mae. Jan jeq baqdanae aqdui ha jan jeq maqanr nar, aqdui ha za mawf-eu jeq khoer hmq maqza nya. Nar za mawf-eu jeq aer khoer nar khawf par jav siq. Za mawf-eu jeq aer khoer nar yawqha nuikhanr taef maqngeur. Aerkhawf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq khoer khawf tiqjeq jav siq. Aerkhawf jan jeq teu baqda mirnae, aqdui ha Miqyaer-euq baoq, Miqyaer nae bifnaeq taq-euq, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq, aqtanr jeq teu yurgeuf-eu jeq pyeuf-a. Jan jeq, jan jeq teu mawqtawv dur pyeuf-a. Lafov pan-anr nae yurdov lef-eu mawqtawv dur pyeuf-a jan jeq. Nar teumirnae jan jeq teu hmq aqyaer huiq-a. Nar smr jeq tiqjeq khoer nar aqgeu jeq nga nar, maeqhu paw-eu garkawv maqjan nar, iqnan ghaq maqanr-a. Nar oeq jeq tiqjeq nar, jan nar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr-eu mae. Jan jeq baqdanae Aqbyaqhaq jan aqda laer yapyeuf lar. Jan jeq baqdanae Aqbyaqhaq-euq zir, aqyawf Miqyaer sarjax dzaqtaq khoer, aqyawf nae Miqyaer sarjax dzaqtaq khoer, aqyawf-euq zir-anr maqya mawr-eu lawrkhawf, aqyawf-euq zaqzir-anr bae, Miqyaer nae Aqbyaqhaq sarjax dzaqtaq lof-aer Miqyaer noeqkeuv-awr nae aqyawf-euq zaqzir-anr bae khawf guiqlanq bif-a. Jan-eu baqdanae, jan-eu baqdanae ghawqmya jeq-eu dawqpae, ghawqmya jeq-eu duqcir pyeuf-a. Zanqler paq-aer ghae jeq daefzir-anr lafkhoer bae, teu tiv-anr bae maqya jawr-eu, teu tiv-anr bae or, aqjox jawrlar nya maqsiq ngaq laer noeq-eu jeq-anr bae yatanq puq-a. Jan jeq baqdanae, nar, oeq jeq tiqjeq nar jan nar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr mae. Teu aqshoe gui dzeur mae. Arlawq, nyiq dawq nyiq pov ghoe, ghoe khoer nar cawqcawq-eu, nawr-anr nae cawqcawq-eu, arlawq, nawr-anr nae cawqcawq ghoer nya dzaeqlar-awq. Arlawq, nawr-anr nae cawqcawq ghoer nya dzaeqlar-awq. Maqtaeq deuvma 7 deuv 12 lafkhoer bae cawqcawq-eu garkawv aertaq. Tiq, nawr tsawrhaq-anr laqkhaq caer nar, yawdaef daef-eu maqsaq. Arlawq, dawrcoer aernar, nyiq dawq arlawq, dawrcoer aernar teu hmq nar, ngar teu nar maqghov shaw nya. Ngar cawqcawq-eu teu nar maqnya mirnae lawr. Aerkhawf ngar cawqcawq-eu teu nar maqnya mirnae, teu hmq teu nar maqghov shaw nya. Aerkhawf ngaq nae kharya gaq haw-euq, ngaq nae kharya mawr haw-euq gar noeqkov ngae, arlawq, arsaq saqmuiq nya-eu aer khoer nar, yawdaef daef-eu maqsaq-eu aer khoer nar, cawqcawq nya-eu baqda mirnae cawqcawq ba-eu gar aerkeuv paq arlawq nyir dawq lawr. Aqdui ha tiq ghaq paq-anr cawq ghoer nya ngae tiqjawr aqdui ha shaq ngae aqyawf ha cawba lar-eu arlawq, cawba lar-eu teugar bae aerkeuv jeq paq arlawq. Nar nyiq nar, aqcawq nawq-anr noeqpoeq nar, arsaq yawmuiq-aer saqnya-eu mae arlawq. Aqsoer tiqgar lof-aer caev paq arlawq. Cawqcawq muiq nya ngae, cawqcawq ghoer nya ngae, aqyawf ha aqdui ha cawba nyani gharduq arlawq. Aqdui ha-anr bae noeqpoeq-awr nae aqdui ha shaq ngae cawba nyani gharduq arsaq saqmuiq nya-eu khoergar aer-eu paq arlawq. Ngar cawqcawq taf-eu maqnya mirnae teu nar, dawqcoeq aernar teu nar, nuima keuvni teu nar maq, yawr paq nga ngaq bae lawr nuima keuvni teu nar bae toeqciv-eu jeq siqlar-eu jeq khoer hmq maqjav nya arlawq. Dawqcoeq nae aer ma arlawq. Aerkhawf tiq ghaq taef-aer bijawr nae toer jawr laer aergeuf maqngeur arlawq. Miqyaer aqdui ha-anr bae ngae, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae tiq ghaq taef-aer jawr khoer maqmuiq nga laer hawmawr-eu baqda mirnae cawq tiq ghaq baenaeq laf arlawq. Aqbur arlawq, yaqmiq aqbur teu miqzaq pyeuf taef-aer maqngeur cawq pyeufnaeq-a. Teumirnae aqdui ha tiq ghaq taef-aer jawr le, Miqyaer hawr ngar jawr nar ghaq ma laer aer-eu tmq maqtsaq. Dawrcoeni nae aernar tmq nae saqdaq-eu jaqmyawf bya. Aqdui ha Miqyaer yajawr mae naqbar tiq. Aerkhawf aqdui ha cawq ya cawq nya. Aqdui ha cawq maqcawq nya khoerkeuvni, aqdui ha arsaq saqmuiq nya-eu hawr-eu gar mr huiq-eu laer ghae-eu khoer hmq maqmr nya. Aqnyir dawq, aqdui ha sheuqghae pardmq lafkhoer bae dzawgeuf dzeur mae. Aqdui ha yanoeq mawrnya lawnmr-aq, cawqcawq-eu baqdanae gar yawhuiq mrnya. Tiqghaq taef-aer mr-eu gar khoer-aq maqhuiq lof-a siq laer aer-eu dawq jav. Tiqghaq taef-aer mrnya-eu gar khoer maqhuiq lof-a siq. Aqjeq mirnae tov-aer nga, arnavni huiq khawf lawr, ngar mrnya luf-eu, ngar mrluf-eu gar khoer nar tiqghaq taef-aer mrnya nar maqhuiq-a. Maqhuiq lof-a siq. Yarngae-aer bae noeqmawr-awq-a. Yarngae teu nawr tiqghaq taef-aer aqdui ha tiqghaq taef-aer mrnya nar maqhuiq lof-a siq. Aqmyan huiq nga aernar, aqdui ha maqmr coer ngae, aqcawq-anr bae yarngaq yarngaq ir ngae, aqcawq-anr bae cawba lar-awq laer pyur bif ma laer tov-aer khoer ngae khoer mae. Arjeq huiqdzeur mirnae tiqghaq taef-aer maqmr coer mirnae aqcawq ya khoer-eu cawq ya cawq-eu. Teu baqda mirnae aqdui ha Kalizaq teu gar mr huiq nyani gharduq-aq cawq ya cawq nya nga. Ngar cawq maqcawq nya nya dawrcoeni aer ma. Aerkhawf ngar saqlor-anr jan bae khawf dzawgeuf ma nar, ngar jan ma tiqnan ngar cawqcawq nya lar mae laer ngar jan ma. Aqjeq mirnae nga nar aryamq yawzmq ma. Aqdui ha danqbae ngae nae maqpyeuf-eu jeq-aq, aqdui ha aryamq yawzmq mae. Yawqghaq navluf yawqjeq navluf aryamq yawzmq mae. Nar ngar jan ma tiqnan ngar cawqcawq nya lar mae laer. Nar saqlor arjeq teu aqyawf khar ir ngae khar lar ngae aqgar ir khawf aqyawf cawqcawq khoer yawnya. Aqyawf tsawrhaq-anr bae ghaq bif-eu, aqyawf Miqyaer khawf-eu khawkhaeq khawf-eu baqda mirnae tsawrhaq-anr bae ciqpoeq-eu, tsawrhaq-anr bae lavpoeq-eu khoer hmq yawnya. Tsawrhaq-anr bae lavpoeq-eu aer khoer ngae aqda saqlor pyur bif-eu maqnga. Aerkhawf pyur navmaqtser poeq-eu Miqyaer-euq dawqkhawq bif-a. Miqyaer-euq khawkhaeq nae haw-awr nae aqdui ha-anr bae yawmuiq ngar le-or, yawnya ngar le-or laer aernaeq lar. Ngaq bae tov-aer hmq myav pov aernaeq lar. Dawrcoeni aernar nyir dawq, ngar yawqha aqda saqlor tov-aer ngaq bae aerlar ngae, ngar maqhageuf coer nya. Ngar maqhageuf coer nya dawrcoeni aer ma. Ngar maqnya gar, ngar teu hmq-aq, jeqjeq taef-a laer nuinuir noeq lafkhoer tov noeq nya. Aerkhawf aqyawf Miqyaer khawkhaeq haw-eu baqda mirnae, aqyawf Miqyaer khawkhaeq haw-awr nae tov-aer ghaq bifnaeq lar-eu baqda mirnae, ngar yawqhar yawqha tiqtiv haw poeq nya lar nya. Miqyaer khawkhaeq nae aer ma. Tsawrhaq khawkhaeq nae nmr, aqdui ha pyurshuir maqjav, yasiq yawganr maqanr, jawrjir-eu jeq maqjav nar, tsawrhaq khawkhaeq nae nar aqdui ha arpoeq maqhaw poeq naeqlaf. Yawtsaq maqtsaq nar maqhaw poeq naeqlaf. Aqdui ha mirtsaq khawkhaeq nae dar-awr nae hawlaer ghae nar aqnyir dawq ma, hawjawr jawr ya ngae mae, ghawqshaq shaq ya ngae mae. Aerkhawf Miqyaer-euq dawqkawq dawqpae taq-awr nae haw nar, aqgeu ghaq maqkhaq khuirshir lafshir pyeuf khawf, maqtsaq khawf myavpyawq aqjeq jov ghae lawr khawf, yawpoeq-a. Yawpoeq-a. Nawr ngar aqgeu jirdzaq-anr bae dawqpae taq nae hawlaer ghae le. Ngar aqda saqlor bae geu-eu heu ma. Aqyawf ngar bae lavpoeq naeqlaf-euq, hawpoeq naeqlaf-euq, Miqyaer khawkhaeq nae hawpoeq naeqlaf-euq, tov-aer haw naeqlaf khoer ngar bae ardanq bae ngae-a. Nymr keuvni khawf teu nar maqdaqler nya siq, maqdaqler nya siq. Aerkhawf tov-aer tsawrhaq bae lavpoeq-eu tiqjeq pyeuf-a, pyurshuir maqjir ni tsawrhaq bae lavpoeq-eu, aqdui ha khawf mrnya paq-ir ghae-eu jeq pyeuf-a. Aqdui ha aqcawq-anr bae mrnaeq ngae pyurshuir nae maqbif-eu jeq tsawrhaq bae lavpoeq-eu jeq pyeuf-a. Nar, aqnyir deuq aryamq jir geur lar nga lawq, aqnyir deuq aqnyir saqlaqma deuq oe mirnae, hawkhawr ma-aer guiqjir ma de arlawq, iqbax sarpyeuf ma de arlawq, hawkhawr ma-aer guiqjir ma arlawq, tiqpov taef-aer guiqjir ma de arlawq. Kharlof guiqlanq sar nae nar aqnyir saqlaqma deuq aqyawf arlawq aryamq khawf zmq mirnae, aqyawf aryamq bae arcuiv ya khoergeuf nga arlawq. Oe nar khawf Kalizaq zanrsanrkhof maqngeur-eu cawqcawq-eu garkawv mae arlawq. Miqyaer naeq-aer hawr-eu aqcawq naeq-aer cawqcawq-eu garkawv mae arlawq. Aqdui-aq Kalizaq teu zanrsanrkhof maqngeur. Aerkhawf Miqyaer hawr-eu aqdui-aq tsawrhaq yawkaq cawqcawq-eu jeq bif-a arlawq. Nar, tser teu nar aqgeu jeq nga nar, nuidzer dzer-eu, nawq-anr nae arlawq cawqcir maqcir ni nuima dzerlov ni bif-awr damq-awq arlawq. Tiq nar khawf aqdui pyur bif-eu jeq-anr nuima arlawq jav nga laf, jav nga laer mawrlar-eu mae. Miqyaer-anr gaq-eu, gaq-awr damq arlawq. Aqcawq-anr gaq-awr cawba-awq arlawq. Nar nyiq nar khawf aqdui bifnaeq-eu ghaq-euq daefzir-anr lavpoeq-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Aqdui ha damq ngae arlawq, tsawrhaq khoer-anr bae cawba khoer arlawq lavpoeq naeq-eu jeq pyeuf-a. Aqdui ha damq jeq khoer arlawq, pyur arpar armuir nae maqngeur khawf yawqha ghaq nae khar bifnaeq nya lof-aer bifnaeq khoer aqdui ha yamr mae arlawq. Aqdui ha gar yamr dzeur mae. Nar smr nar bif-euq jeq arlawq, za-euq ghaq-anr muiq-eu taef-aer maqngeur ni arlawq, bif-eu ghaq-anr khawf muiq-eu mae. Laqkhaq caer nuikhanr shir-eu guiqlanq arlawq. Ok, tser tiq arlawq, hawkawr ma ir ma de arlawq, teu nyiq kawv nae jir mae arlawq. Aqnyir saqlaqma deuq aryamq arcuiv, arcuiv yaekhoe geuf nga arlawq. Tser tiq nar khawf noeqpoeq-eu jeq, nawq-anr nae noeqpoeq-eu yawmuiq jeq mrdov laf-awq arlawq. Yawmuiq jeq mr teu aqdui ha tsawrhaqzaq Miqyaer nae bae-euq shaevdzaeq pyeuf-a. Aqdui ha yawmuiq jeq mr ngae laqkhaq caer lar mir-a lawr. Tmq yawdoer muiq-eu shaevdzaeq pyeuf-a. Miqyaer nae bifnaeq taq-euq tsawrhaq yawqghaq navluf arlawq, Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq khawf yawmuiq jeq mr nar aqyawf ha laqkhaq caer-a arlawq. Ok, tiq, janluf-eu yawtsaq yawdawr jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-awq arlawq. Nyiq, Miqyaer hawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awr sarjax zif-eu mrdov laf-awq. Smr, noeqtmq-eu aqpyar-anr zifdan ni noeqtsov taq-awr daef-awq arlawq. Ok, tser nyiq lafkhoer nar huiqlar manrlar-eu nawq-anr nae muiqlar parlar ni mr-awq. Tiq, yawqhar yawqha maqyaef maryaef-aer maqhuiq maqmanr lar-a arlawq. Aqgeu dzerdzaq-anr aqjox-aer muiqlar parlar laer ya laejae-eu mae arlawq. Tmq nar aqdui ha dawqdawq-aer taef-aer maqjawr nya. Aqdui ha yamr tiv-eu jav arlawq. Nar nyiq nar khawf, puq haw mawr haw jeq-anr nae hageuf dzawgeuf nya-eu gar nae khawf muiqlar parlar nya mae arlawq. Nar smr nar khawf huiqlar manrlar ni siqnya-eu jeq yamr mae. Siqnya-eu khawf maqmr nar guiqlanq maqmanr lar arlawq. Nar oeq nar khawf Miqyaer nae bimr laf-euq jeq mrnya dzaeqlarni, miqdzaq jirdov-eu lof-aer lafsawq zmqnya dzaeqlarni ya zmq-eu mae arlawq. Nymrcif lafkhoer nar jawrdeuv 31 khoer jir mae de arlawq. Khar nar jawr nar khawf jawrdeuv 32-aer bae anr ler ma arlawq. Arcuiv nyir saqlaqma ardeuv-eu aryamq bae maqkhoeq geufni gharduq arcuiv taeq ma arlawq. Iqbax sarpaeq ma de arlawq. Nar teumirnae aqnyir deuq, aqdui ha yawqghaq navluf-eu daefzir lafkhoer bae lafsawq kharcuiv tiqghaq tiqjeq arlawq. Kharcuiv de, kharcuiv aerkhawf yawqghaq navluf tiqjeq taef maqanr ghawqmya jeq-a. Aerdawq kharcuiv tiqjeq nar lafsawq khoer nar khar ghaenya-eu lof-aer aqdui ha miqdzaq cawqbymr bae lawr, miqdzaq jirdov ngae miqdzaq parbi dovlar nar khawf, miqdzaq miqkhawq yadawv anr-eu lof-aer durni aqdui ha lafsawq khoer hmq zmqnya dzaeqlarni gharduq ya zmq jawr-a arlawq. Miqdzaq khoer ya jirdov-a arlawq. Ok, dawqma nymrcif nar teugar nae arsaq saq ma arlawq. Nyir deuq arlawq, aqdui ha guiqlanq shar nae arsaq saq ma arlawq. Guiqlanq sharcaw naeq laf laer tiqghaq dzawr taef nga arlawq. Nyir deuq arlawq, aerkhawf tiqjeq maqghae-a. Aqnyir aryuif teughaq aqyawf-euq zaq gharduq guiqlanq sharcaw naeq laf laer aer-a arlawq. Arcuiv taeq nya de arlawq. Nyir deuq arlawq, aryamq jir mirnae iqbax sarpaeq ma arlawq. Aqnyir saqlaqma ardeuv aqyawf arsaq saq ngae arlawq. Teu navnav-aer uqcif cif maqya cif ni gharduq lawr. Ok, comment bof laf nga, comment tiqpov teugaq de. ในหนึ่งภาพมีสองคนค่ะ แม่กับลูกสาวค่ะ ที่ดูอยู่ แม่ค่ะ สละ เพื่อไม่ให้เข้าใจผิดค่ะ สละค่ะ ชอบดูรายการ สละค่ะ แม่ก็แม่ม่ายค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ ที่ภาพนี้ทำให้เข้าใจผิด อ๋อ ก็คือแม่ดูด้วยใช่ไหมครับ arlawq, zaq, teughaq nar, arbar lafkhoer lawr, arbar teubar lafkhoer nar zaq khawr-eu ma laer ghae nga lawr. Arlawq nar teumirnae, teughaq aernar, aryuif maqsiq aqnyir maqsiq arlawq, iqbax sarpaeq ma. Arlawq, ok, aerkhawf ngaq nae noeq nar, ngaq nae noeq nar, zaq ghaq nae bof paq arlawq, ngaq nae noeq nar le arlawq, noeqlaeq nar iqbax sarpaeq ma arlawq, arlawq lof-aer noeqtsaq ler taef. Ok, aerkhawf yawqha, aryuif teughaq aer le nar, aryuif laer kur ma maqngeur nar arlawq, teughaq bof le nar, รายการ arlawq, ghaq bif-eu yawqha navluf รายการ tov ler lawr. gar haw-eu khoer yawdui jale nya jeq arlawq nar aqyawf ma arlawq, aqyawf ma khoer bae pannaeq ni bi hawluf-eu jeq arlawq nar guiqlanq huiqma arlawq. Ok, aqsaq saq ma guiqlanq sar ma. Ok, guiqlanq sar ma. Aqda Miqyaer-or, hae ngaq ha ghawqmya jeq Miqyaer yawjawr lanq nya siq. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq ha ghawqmya jeq laejae dav nya siq. Miqyaer-or, hae nawq-euq arpyar bae lekeuv nyani, Miqyaer-or, nawr ngaq ha yawqghaq navluf gharduq bae zawr dui muiq-eu arpyar jav mae. Aqyawf ghaq aqyawf maqnoeq keuv coer-eu arpyar jav mae. Teumirnae Miqyaer-or, ngaq ha maqnoeq keuv coer-euq mirnae, ngaq ha-euq daefzir nawq bae bifnaeq-awr, nawr aqgeu gar gheu if khawf, nawr aqgeu gar bae sheuq if khawf, ngaq ha nuinanq nuiyu taq-awr nae, aerdawq gaqler-eu tsawrhaq pyeufni cawba naeqlaf. Miqyaer-or, hae ngaq ha sheuqghae-eu tsawrhaq, yawdoer muiq-eu sheuqghae-eu tsawrhaq pyeufnya ni gharduq Miqyaer-or, nawr maeqlanq naeqlaf siq. Ngaq ha nymr iqnan-aq Miqyaer-or, teu tiv-anr bae larkeuv nya nawq-eu guiqlanq baqda mirnae, aerkhawf ghawqmya jeq ngaq ha ya laejae dav nya siq. Teumirnae Miqyaer-or, teugar hawluf-eu yawqghaq navluf bae khawf, aqyawf ghaq aqyawf nawr toeqciv-awr, aqyawf ghaq aqyawf nawr par maeqlanq naeqlaf siq lawr. Ngaq ha nae maqngaeq keuv-awr, ngaq ha nae maqshar noeq keuv-eu jeq-anr bae khawf, Yeqsur saflar nawr toeqciv baqda mirnae aqyawf ha noeqmawr-awr, aqyawf ha ghovshaw ler ni khawf cawba naeqlaf siq. Miqyaer-or, hawr-eu teugar hawluf-eu yawqghaq navluf bae khawf noeqkeuv mir-a. Ghawqmya ghaq aqkaq sanqbof maqbof nya-eu baqda mirnae, taiq sanqbof maqbof nya-eu baqda mirnae, guiqlanq boeqshar caw mawf lawr khawf Miqyaer-or, aqyawf ha maqbof nya-eu baqda mirnae, aerkhawf Miqyaer-or, nawr hawmawr luf mae. Nawr nuima-anr bae siqnya-eu Miqyaer pyeuf-awr, nawr nuima-anr bae hawmawr nya-eu Miqyaer pyeuf mirnae, khar hawluf-eu yawqghaq navluf-anr bae, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae, Yeqsur-euq miqdzaq nae, Miqyaer-euq miqdzaq nae toeqciv-awq, saerkhav lef-awq. Nar-eu tsanr bae kheuqpuiv dzae-awq Miqyaer-or, nar-eu tsanr bae maqmuiq-eu jeq-anr bae kheuqdzae-awq Miqyaer-or, nawq-eu miqdzaq nae kheuqdzae-awq. Aqyawf ha muiqlar ni Miqyaer-or, yawqghaq-anr yawf nawr toeqciv naeqlaf-awq. Nawq-eu miqdzaq khoer toeqciv naeqlaf-awq Miqyaer-or, hae ngaq ha nymrcif gharduq khawf, ghaqnaq yanaq ler-awr ya yufkhav ler gar khawf Sanqpaq Miqyaer-or, nawr aqyawf ghaq-anr yawqghaq navluf maqyufkhav ler tsawrhaq jawr nar khawf, Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nawq-eu lafkhoer ghaqnaq zani dawq bif ma. Miqyaer-or, hae hawr-eu aryuif aqsur aqyawf sanqbof bof davlaf laf-eu khoer, aqyawf-euq zaq sanqbof lafmur sawr maqaer, aqyawf ha zaq-anr bae khawf noeqkeuv mir-a. Miqyaer-or, aqyawf nawq-anr bae gaq-eu tsawrhaq pyeuf-awr nae nawq-euq dawqkhawq-anr bae gaq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Nawq-euq dawqkhawq yagaq ni aqyawf cantae duidui-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf mae. Teumirnae aqyawf ha-eu yawfjir-anr bae, aqyawf ha zaqciq zaqcur mr-eu, nawr aqyawf-euq yawfjir lafkhoer bae aqda pyeufnaeq-awr, zaq-anr bae maeq-awr nar, aryuif-anr bae khawf Miqyaer-or, nawr khaqdzerzaq pyeufnaeq lawr. Miqyaer nawr aqyawf ha-anr bae aqyuif pyeuf-awr nae sheuqghae naeq lawr. Miqyaer-or, ngaq ha nae kharya shar-eu yawdawq navluf nawq-anr lar naeq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Arlawq, ok, arlawq nyir deuq, guiqlanq huiqma de. Arlawq nymrcif arcuiv taeqtaeq ghae nya arlawq, aryamq arcuiv dzeur-ir mirnae lawr. Nyir saqlaqma ardeuv aryamq bae arcuiv khoeq geuf dzeur-eu mirnae, arcuiv taeqtaeq ghae nya de arlawq. Aqyawf uqcif yawteu nar maqcif-ir ni yaghawq ni gharduq arlawq laeq taeq-ir arlawq. Teumirnae iqbax sar maeq ma. Ok, tov bae nyir deuq arlawq nymrcif gharduq khawf teugar nae arsaq saq ma de. Nyir deuq arlawq yawqghaq navluf bae guiqlanq huiqma arlawq. Tiqkawv lof-aer khawf nae cawqcawq taf naeqlaf-awr ghaq caw bi naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma arlawq. Yawqghaq navluf bae Miqyaer bosav de arlawq. Gaq-eu khaqmae-anr nae ngaeqdov le-eu dawq, gaq-eu Yawqnavluf-anr dawqcawq puq ma. Heu-anr sharnoeq hawr ma. Yawqnavluf naeq-aer yamawr joe mirnae, laqkhaq caer mya de arlawr. Yawqnavluf jawrmuiq jawrsar dov-awr nae laqkhaq caer caer jawr taef-a laer noeqtmq ma arlawr. Yawqha lafkhoer arlawr, dzeurlaf jawr baenae aqma yawbui garkawv tafler-awr nae Miqyaer guiqlanq-anr yawduima-aer jaceuq mawf nya arlawr. Jeq mirnae nga nar, yawduima-aer muiq-eu arkhof pyeuf-eu laer-a arlawr. Gar bae oe-eu yawjir maqbaw deuq khawfni oe mae de arlawr. Ardanq bae ngae, heugar baenae ประชาสัมพันธ์ lof-aer yawjir maqbaw khawf aqbur ngeur nar oe nya mae lawr. Aqli khawfni tiqghaq anr mawr maqnga lawr, tiqghaq anr nmr mawr lef aer lawr. Yawqjeq ardanq bae ngae nan nae jawr nga laer haw maqnga. Aerkhawfni aqbur-euq yawbui arlawr nar oe-awr nae aqyawf ha oqkhof Miqyaer nae toeqciv-eu gar yamawr, Miqyaer nae puirpyaeq-eu jeq-anr yamawr arlawr. Ngaq armawf jir oe, ngaq khof jir oe hawr nae ngaqma uiq jir oe-a arlawr nar teumirnae, aqyawf ha jir nae-awq awr laer aer mae iqnan arlawr. Lafnoer gar nar-eu mawq-awr jawrgar ir heujeq dawr, aqyawf nurle dav nae sarkir maqkamq ler-a arlawr. Aerkhawfni aqyawf ha pu, aqyawf ha Kalizaq mur ghofler-awr nae sarkir kamq ler maqjeq. Lafnoer gar bae nar-eu heu lawr, aqyawf mawq-awr jawrgar ir aqjeq murlaeq tov laeq laer saq laer maqjeq lawr, tiq-aer byanlar maqjeq nar khawfni taqler mya laer tov-aer lawr yawf. Nar ngaq armawf jir taqler mya laer tov-aer mae-awr, aqyawf jir nargawr yawduima baw tiqghaq pyeuf. Aermawf geufnar beu Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma aer maqlawr, or myav khoerjeq lavtaq naeqlaf mya, Miqyaer nae khoernav lavtaq naeqlaf mya laer lawr. Gar oe, ghawqmya ghaq noeqtmq nae lawr, nargawr jeq ghawqmya jeq taqler ma nga laer noeqtmq nae oe-euq lof-aer taqler-awr nae ghofler-eu tsawrhaq jir jawr mae arlawr. Nar teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Tanqpaef tanqpav peuq-eu zaqmiq arlawr. Teu aqjeq mirnae taqler nga laer aernar, jan jeq anr-eu mirnae mae arlawr. Nar teumirnae ur, yaerdawq khawqnymr oe nae taef taqler-a laer tov maqngeur-a arlawr. Nar teumirnae jan jeq arlawr, aqdui gardeuq oe nar beu พิเศษ laer jan gar dur mya lawr arlawr. Nar teumirnae gar bae nae hawluf-eu ghawqmya ghaq jawr mae arlawr. Yawqjawr navluf hawluf ma burdeuv-or laer lawr, teulof-aer naeqlaf mae. Nar teumirnae laqkhaq caer mya de arlawr. Nar teumirnae yawqha navluf naeq-aer yamawr joer-euq mirnae khawf laqkhaq caer mya dzeurlaf-eu jan-anr bae nae lawr, aqma-euq yawbui-anr bae nae arlawr. Nar teumirnae haqnar khof-anr jir mawrjoer taef-a arlawr. Haqnar khof-anr jir ni oe-awq laer kurcawq ma lawr. Jir ngar heupov nmr-aq, aqma ghawqmyanr maqghae-aer zaqguq yawbui jav, aqda-euq yawbui javlar arlawr. Nar teumirnae aqli deuq yawbui laer nga lawr. Ok, mar nymrcif arlawr. Awqshoeqpav guiqlanq bi sharcaw khawfni jawr nga arlawr. Nar teumirnae guiqlanq bi sharcaw jeq jav ngeur siq nar khawf arlawr, aer le nya taef-a arlawr. Kharnmr guiqlanq arsaq saq-aer ngae sharcaw taef-a arlawr. Nar teumirnae nymrcif arlawr, dzeurlaf-eu jawr-anr nae laer lartsaf le arlawr. Gar pardeuq hawdmq nae lawr, deuvma kof lafkhoer bae nae lawr. Nar arsaq saq-ir gar irkeuv nga aer ma. Nar teumirnae smq kawv tiqkawv mae nae nga laer uqdzan dzan dov taq gaq lawr. Nar teumirnae nymrcif ghawqni heugar hmq-anr nae aqgeujeq garkawv nga aernar, jan jeq garkawv mae hmq jir ni. Aqyawf garkawv uqdzan nar, yawtsaq jeq-anr bae nae jan-eu baoq arlawr. Nar teumirnae jan baoq arlawr, jan tsaq ni arlawr. Nar teumirnae-eu tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar kar-euq nymrcif aer ma. Aqsurghaq lafma maqdaeq siqnar lafma daeq-awr arlawr. Aqsurghaq aqma laer maqtoeq maqsar tsaf siqnar khawf sar tsaf ghae-awr tiqkawv lof-aer laf-awr nae ghaq yurgeuf kar-eu laer kurcawq ma arlawr. Nar teumirnae laqkhaq caer mya yawqjawr navluf haqser-anr kaqma-eu deuq uqcoer coer-anr arlawr tsaf laer nawmaf arlawr. Nar teumirnae aqda deuq khawf aqli deuq khawf ni aer ma. Nawmaf yawmuiq nga arlawr. Nawr garni ghaq doer mr doer law hawrkhawf, or nymrcif-aq aqbur dov ngaeq lar mae laer teulof-aer noeqtaq taq-awr nae lawr. Laeqhmq taq-awr dawqluf gar arlawr. Teulof dawq ma nga ma lawr, maqhaw gar maqyuf khav laer lawr, maqyuf khav ler nya laer aernaeq laf lawr. Nar teumirnae laqkhaq caer mya de. Ok, mar nymrcif arlawr, taer guiqlanq shar mawf mya ma-iq arlawr. Nuima tiqsiq taf nae guiqlanq shar kar-eu. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-awr guiqlanq huiqma de. Ngaq ha tiqghaq tiqgar jawr lawqhawr khawfni Miqyaer nawr muiq-eu keuka bifnaeq laf-awr nae ngaq ha tiqkawv lof-aer jawr nae nawq-eu dawq yur-awr ghaq ya yurgeuf luf-eu heu-aq, Miqyaer haeq ngaq ha heudeuq dawqtawvluf ha nawq nae laeqhmq taq jeq pyeuf mae. Teumirnae nymrcif yar lafkhoer Miqyaer haeq ngaq ha yawtsaq jeq-anr jan-anr baoq garkawv tafler-awr, ngaq ha parya ghaq parya yurgeuf tsaf garkhawf Miqyaer nawr jawr nae par sheuq naeq siq. Aqyawf ghaq yawf khoertav Miqyaer nawr ngaeqghae danteq naeqlaf-awr, nawr ngaq ha ghanrcae jawr nae par sheuq ghae naeqlaf siq lawr laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq. Arlawr nymrcif heugar danr tafler-awr nae ghaq yurgeuf kar-eu arlawr. Yaerbof jir-euq pan, pan tsaq yamq hmq pan laer teulof ir ma arlawr. Ok, mar-iq, jaqnan par tsof ler ma-awq laer, yawqmir navluf laer maqtsaf laf-eu mirnae arcuiv gheu tsaf-eu yawshaq paq aer ma. Haeq laer lar, aqyawf-euq garkawv-euq jan nar, yawtsaq janq-anr baenae jan-anr baoq laer lawr ngar arcuiv, jaqnan paw nyiq tof smr tof tsanr khof lef-a de arlawr. Yawtsaq janq-anr jan-anr baoq laer aer gar danqbae lar jeq-anr baenae, janr jeq aqjeq aqjox-aer ghae-eu laf laer aer gar baenae, aer ma, haeq laer nga aer ma, yawqbaf ma laer yawkawr kawr-aer aernar, Kalizaq janr jeq maqanr nar-aq maqgeuf nya-a arlawr. Teumirnae, aqjeq mirnae tov-aer nga laer aernar-aq aer ma, tiq nyiq laer ya aer beu ngae tiqjawr, aqdui janr jeq teu janr baqdanae kakhof-eu jeq za mirnae arlawr. Iqnan, nawr ngar Kalizaq pyeufluf-eu aqdui Miqyaer maqmawr la arlawr, maqmawr la, maqmawr nya arlawr. Miqyaer teu, aqor, maqpyawq pyawq nav tov-aer mae, maqmawr nya. Nar teumirnae janr jeq laer aer nar, mawrlar-eu jeq-anr baenae maqngeur-eu gar aermawf nga lawr. Nar teumirnae janr jeq teu-aq, nawq-eu ngaq-eu daefzir, nawq-eu ngaq-eu saflar kakhof-eu jeq zani teunavni aer ma gardanr tsoeq nga. Nar teumirnae maqanr-aer maqghae nya nga Kalizaq. Nar teumirnae janr jeq arnavni huiq-eu nga laer aernar, aer ma sheuqba tiq nyiq laer paraer nga nar beu, janr jeq teu kakhof-eu jeq za-eu gar keuvni baoq anr-a arlawr. Nar teumirnae nawr ngar jan ngeur nar laer aer mae lawr arlawr. Nawr yawmuiq jeq mr-eu mirnae laer maqngeur de arlawr. Ngar dzeurlaf-euq วันอาทิตย์ mirnan nga lawr, jawrnan nga nan, zaq yawtir deuq-anr bae larwi maeq gar aernaeq, aqyawf ha narhaq lar le. Ngar jan mirnae, jan mirnae kakhof jeq ya de laer aernaeq le arlawr nar, mr laer yawmuiq jeq mr taef-aer kakhof jeq ya maqnga, arlawr laer narhaq lar yawqha lawr. Yawmuiq jeq คุณครูบอกว่า laer tov-a le arlawr, คุณครูบอกว่า laer lawr, คุณครูบอกว่า เราต้องทำดี เพื่อที่จะได้ขึ้นสวรรค์ อย่างเงี้ยพี่ laer lawr tov-aer lar le aqyawf ha. Ngaq bae aryuif laer kur nga lawr arlawr. Nar teumirnae, ngeur mae, Miqyaer-anr maqjan tsawrhaq deuq-aq, yawmuiq jeq janr nae uqtav mirkhanq-anr bae yale-a laer teulof-aer noeqtmq taq mae laer lawr. Aerkhawf ni, nymq-mr aqduimaf dzawluf-eu heu, aqduimaf janluf-eu Miqyaer heughaq nar, jan nar ghaq-ar laer teulof-aer aertaq laer tov-aer naeq ma lawr. Nar teumirnae, jan baqda bar nae taef-aer kakhof jeq ya nya. Teumirnae, jan jeq teu teunavni aqyaer huiq nga arlawr. Nar nyiq jeq tiqjeq nar, aqjox huiq nga nar, jan jeq taq daefjeq daefkawv pyeuf nga arlawr. Daefjeq daefkawv laer aer ngae tiqjawr, aqdui ngaeq-eu tmr-eu, aqdui mr-eu shar-eu, aqdui luvlav mrluf-eu, aqdui janrluf-eu jeq-anr baenae aer nga lawr. Teujeq-anr nar daefjeq daefkawv, aqdui jawrluf-eu can arlawr, daefjeq daefkawv laer teudeuq-anr baenae aer nga lawr lawr. Nar teumirnae, haeq teudeuq-eu lafkhoer jan-anr jeq teu yabi anr nga laer aermawf-eu nga. Teumirnae, jan jeq teu khawf daefjeq daefkawv pyeuf nga. Teunavni aqyaer huiq nga arlawr. Teunavni, arnavni huiq nga laer nar, teunavni huiq nga. Teu nyiq dzer dzaq-anr yawmawf ma laer aer dov nar lawr. Nar hawr nae paq-aer nga nar, jancoer paq-aer ghae-eu jeq-anr mae yajan arlawr. Khoer heu, arbawr nae arbawr huiq gar maqngeur arlawr, mirbyav byav coer gar maqngeur arlawr. Heugawr baenae khoer jawr Miqyaer jawr tawr maqngeur arlawr. Yawtsaq jeq-anr bae yajan-aq aer ma, Miqyaer kakhof nya-eu Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr baenae kakhof le-euq haeq hmq baenae jan arlawr, jan tsaq-eu gar aermawf mae. Nar hawr nae-euq jan jeq myaq-awr cuiv-eu-aq, siqnya-eu myaq-awr cuiv-eu gar nae jav-eu mae arlawr. Nar teumirnae aqdui jan jeq jir ni-euq Miqyaer-euq garkawv siqnya-eu gar aer nga arlawr. Miqyaer-euq garkawv yaerbof lafkhoer aertaq-euq jan jeq-aq, jan tsawrhaq aer ma, yagaq-euq mirnae jan-eu mae arlawr. Yagaq-euq khoer-aq, Miqyaer-euq dawq yagaq-euq mirnae jan-eu mae. Nar teumirnae-euq nawr ngar Miqyaer garkawv maqsiq nya-eu ngeur nar maqjan nya nga ngeur mae-aq. Nar teumirnae nawr ngar jan myaq jan cuiv-eu teu, nawr ngar Miqyaer-euq garkawv arnavni siqnya-eu arlawr, khoergawr nae khawfni paq ir nya nga. Teumirnae, jeq beugar nae laer paq-aer ngeur nar, beugar myav paq maqdi. Ngar yawqha saqsawr ngae aer ma, gaq yaer dawqkawq nymr jawrle-awr yaerbof maqjawr ngae khoerngae-aq, jawrmya-eu Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr kakhof le mae jeq-eu teunavni siqnya taef nga arlawr. Nar khoernavni jan nga. Nar teumirnae iqnan yaerbof jawrle-awr khoer heu heu lar ya siqnya taef nar, awr heulof nga heulof nga-eu nar, teumirnae yajan nga laer lawr. Aqdui haeq gawr baenae zif lar nya. Teumirnae nawr ngar jan myaq jan cuiv-eu jeq nga siqnya-eu myaq-awr cuiv-eu gar nae ir-eu mae. Aqlaf nar teumirnae parhaw tsaf ir ngae tiqjawr jeq nga laer paq-aer nar, aqdui Miqyaer-anr jan-eu bimyaq lar mawf nar-aq, aqyawf-anr siqnya-eu yamyaq lar-eu mae arlawr. Sheuq nae arcuiv gheu tsaf ler nga lawr arlawr. Aqdui-anr jan-eu jeq bimyaq lar mawf nar, aqjox ya janr nga aernar, aqyawf-euq garkawv yasiq nya myaqlar nga. Hawbyan ghaq laer aer mae lawr, aqdui Kalizaq. Ngaq-anr jan-eu jeq heunav maqtser myaqlar mawf nya guiqlanq sharcaw naeqlaf sher laer lawr. Yawbanq maqnga de arlawr, yawbanq maqnga. Heu aqjeq mirnae nga nar, tsaq mae, guiqlanq sharcaw-eu tsaq mae arlawr. Ngaq-anr jan-eu jeq heunav maqtser, heunav maqtser jan myaqlar mawf nya ler laer aer mae lawr arlawr. Teu ghawqmya gar yamawr-aq, guiqlanq sharcaw laer tov-aer ngae tiqjawr, jan-eu jeq garkawv bishar ngeur nar, jan myaqlar ni laer bishar mae lawr ngeur mae-aq. Ngaq-anr bae jan-eu jeq bimyaqlar ni guiqlanq sharcaw naeqlaf sher laer aer mae lawr. Aqyuif aqnyir deuq, aqjox ya janr nga aernar, Miqyaer-euq garkawv yasiq nya myaqlar nga. Aqjox siqnya myaqlar-awr lawr, nawr uqduq tanqnymr le. Aqjox siqnya myaqlar nawr yaerbof gui. Aqjox siqnya myaqlar nawr Miqyaer-euq dawq narhaq-euq gar baenae ir-eu nga arlawr. Nawr ngar aqyawf-euq garkawv povtser-eu gar nae ir nga. Yawjeq majeq tiq ghaq paq-anr baenae aqdui สนใจ laer nga lawr, aqkaq paq aqdui aqyawf-anr baenae aqyaer taqhuiq-eu ghaq bipyeuf ngeur nar, aqyawf-anr gaq mirnae aqyaer taqhuiq taef maqngeur khawf, aqyawf-anr byae-eu mirnae aqyaer taqhuiq lar hmq ni ngeur nga lawr. Tiq ghaq paq-anr byae laf meuq nar, tiq ghaq paq-anr gaq laf nar, aqyawf-euq daefzir khoer-aq luf yawr ni siqnya mya ngeur mae-aq. Aqyawf daefzir khoer, ngar teughaq gaq nya laer ngae tiqjawr, meuq nar nawr, nawqpyaq yawqjir lafkhoer, ngaqbur leuq-anr gaq mya laer ngae tiqjawr, nawr nawqbur-eu garkawv tav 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 khoer laer siqnya mae lawr. Arlawr, nar teumirnae siqnya myaq ngae tiqjawr, nawr aqyawf nae aqjox ya jawr taf-a, nawr aqyawf nae aqjox ya janr naeq-a, aqjox ya janr-a nawr siqnya mae-awq ngeur mae-aq. Nar hawr nae maqgaq-eu ghaq-anr baenae paq-aer nar, byae ghaq-anr baenae laer nga lawr arlawr. Byae ghaq-anr baenae ya aer ngae tiqjawr, aqyawf-anr baenae aqjox ghae nae nuima deuq-aer nga, aqyawf heulof gaq mirnae heulof janr nae nuima deuq ler mae laer lawr, haeq tov lof jav nga lawr. Nar teumirnae-euq Miqyaer-anr jan myaqlar mawf nar jir ni-eu, Miqyaer-euq garkawv yasiq nya myaqlar nga. Miqyaer nawr ngaq-anr gaq mae laer siqnya ngeur nar, hawr nae nawr ngar Miqyaer-anr gaq ma laer aer-eu ngeur nar, aqyawf-anr baenae nuima bimuiq mawf, aqyawf-anr baenae laqkhaq bicaer mawf ngeur mae-aq. Iqnan nawr ngar yawqha daefzir sharnoeq ngae aer nga, aer ma, nawq-anr baenae gaq-eu ghaq-anr baenae aer lawr, ngeur nar ngar gaq-eu ghaq-anr baenae aer ma, nawr ngar gaq-eu ghaq-anr baenae aqyawf-anr nae laqkhaq bicaer mawf, aqyawf-anr baenae nuikhanr bishir mawf, arlawr, aqyawf jawrmuiq jawrsar dov bidov mawf ngeur nar, aqdui yawmuiq jeq janrnaeq mae lawr ngeur mae-aq. Nar teumirnae aqdui Miqyaer nuikhanr bishir mawf ngeur nar, nawr ngar Miqyaer-anr bae yasiq nya nga. Aqyawf garkawv yawkhav khav-aer yasiq nya nga. Aqyawf aqjox ghae nae laqkhaq caer-a laer yasiq nya nga. Nar hawr ngae tiqjawr aqdui jir ni-eu aqyawf nuikhanr shir-eu lof-aer daeflar nya-eu tsawrhaq pyeuflar nga. Arlawr, aqmeq. Nar teumirnae-euq nawr ngar Miqyaer-euq garkawv yawkhav khav-aer yasiq nya myaqlar nga. Arlawr, nar hawr nae-euq paq-ir tsaf ngae tiqjawr, aqdir jan-anr jeq-aq jan lof-aer yajanr caw-eu mae. Arlawr, ghawqmya ghaq aer-eu, jan nar kakhof jeq ya ngeur nar aer ma, jan nar kakhof jeq ya ngeur ma-aer, yawmuiq jeq ja janr maqsaq nga ma-aer burdeuv laer aernar aer ma. Haeq gar khmq baenae ghoflar nga. Jan jeq-aq jan lof-aer yajanr caw-eu mae. Aqdui aqjox jan-a nae Sanqpaq Yeqsur kakhof le-eu mae. Sanqpaq Yeqsur kakhof le-eu khoer, tsawrmuiq tsawrjaq-anr baenae kakhof le-a laf. Tsawrmuiq tsawrjaq, pyurshuir myawqganq jav deuq-anr baenae kakhof le-a laf ma. Taq-eu sanqbof nae khoerdeuq-anr maqkakhof laer maqngeur. Khoerdeuq-anr baenae taef kakhof le laf laer aer nga ma, maqghoe sanqbof paq-aer. Khoerdeuq bae taef kakhof le laf maqngeur-a. Aqyawf mirtsaq khoertav oe ngae nae awv dzaeq dzaeq-eu tiv-anr baenae aqyawf oe-aq, yaerbof lafkhoer daeqcaev taq nar yawrzaq lof-aer, ardanq bae ngae yawrzaq lof-aer oe-aq. Aerkhawf nyiq pov tiqpov nga jeq-aq, arlaq jaqshir lof-aer ghofle-eu mae laer aertaq. Arlawr, arlaq jaqshir nar beu yarsaq-eu jeq yaq garnae-eu เจ้าป่า laer kur nga lawr, ภาษาไทย beu เจ้าป่า. Yarsaq-eu yawsanr laer tov lor khawf aer-eu jeq nga lawr, aqkaq pawnae aer dawqtsuif puir nar beu. Nar teumirnae-euq yawr naeq-aer aqjeq mirnae daeqciv nga nar, mirnan aer ma ngaq-anr mawf sheuq-awr nae, yawr baenae haw-ir le lawr. Ngaq-anr mawf-a le, caqhmq tser tsof taq-awr myavnuiv jir aqjox hawmawr nga teu laer aer le ngaq-anr mawf lawr. Nar aernaeq ma yawjeq yaerbof lafkhoer baenae teumirnae nawq ngaq-anr baenae yawr yaq lof-aer daeqcaev taq mawf-eu laer tov-aer naeq ma lawr nga jir ni. Aqyawf narhaq maqsiq aqyawf jeq yaq-anr baenae hawr taef-a le lawr. Nar teumirnae-euq Yawryaq teu-aq maqmawr lar-eu mirnae, teunav nav-anr maqhaw hawrjeq mirnae, tiqdeuq paer-anr nar สายตาสั้น mirnae laer tov lof khawf aqpaf aer lof-aer durler nga lawr. Teumirnae-euq laer tiq mawr ir-eu ngeur nar, aerma yawqha baqmaq purjeq-aer jawr-eu ngeur nar, aerma yawqha armaf tov kur mae-awr laer tov lof jawr-eu ngeur nar, khoermawr baenae cantae nga yawqha. Nar teumirnae-euq aqyawf ha sheuqghae-eu tsawrhaq yajawr nga. Yawbo tsawrhaq khoer aqmyanluf dawqpae yajawr nga aqyawf ha nae. Jeq mirnae nga nar aqyawf ha tersar narhaq nga. Myavnuiv teunav nav-aer maqhaw myanr taef hmq taer tsov mya mirnae-awr. Nar teumirnae-euq yawryaq lof-aer aqyawf daefle nga. Mirtsaq khoertav oe ngae, awr dzaeq dzaeq tir bae aqyawf daefle nga. Nar khoer aqjeq laer aermawf geuf nga aernar, sanqpaq sanqma deuq taer kakhof le-eu maqngeur laer aermawf geuf nga lawr. Awr dzaeq dzaeq tiq-anr nae kakhof le-eu ma laer teunavni aertaq-euq arbar pyeuf nga. Nar teumirnae-euq, lawr, aqdir jan-anr jeq teuya janr caw nga. Sanqpaq Yeqsur aqjox daef-a. Sanqpaq Yeqsur aqjox daef-a. Sanqpaq Yeqsur iqbax maqmr-aq laer tov lof aertaq deuq lawr. Nar teumirnae-euq aqyawf aqjox daef nga. Kalizaq laer teumir kur nga aqduimaf baenae lawr. Aqkaqzaq nar teunavni duq zawr ni mya-awr, Kalizaq laer lawr. Kalizaq lawr nar Kali lof-aer daefdur ni, nawr ngar yadaef nga, nawr ngar Kalizaq pyeuf-eu ngeur mirnae lawr. Teumirnae-euq aqdir jan-anr jeq heu yajanr caw nga. Aqyawf yawmuiq jeq mr mae. Sanqpaq Yeqsur teumirnae-euq, or ngar jan nar aqma Sanqpaq Yeqsur beu ngaq-anr kakhof le mae-eu teu hmq beu ngar jan ma. Nar nuijeq tiqjeq maqjanr. Maqtsaq ler nya de teu de, maqtsaq ler nya nya. Nar teumirnae jan-anr ngeur nar mrdov lef nga. Aqsurghaq maqkaq, or jan ma ngar beu, jan ma ngar beu, or lor ma ngar beu laer aer gar nae tiqjeq-aer par daef ngeur nar, aqyawf maqjan-anr jeq nga-iq laer jir paq aer nya nga lawr. Aerkhawf ni nawr ngar yarhaq dar-eu aqkawq-aq maqjav de lawr, yanyir deuq. Nawr ngar yarhaq dar aqkawq-aq maqjav. Yarhaq dar ghaq Miqyaer tiq ghaq jawr dar. Or nawr bo tov daef daef jawr Miqyaer maqjan ma nga-iq. Jan ma aerkhawf ni gardeur maqtsoeq-a nawr. Nawr ngar yarhaq dar-eu, nawq-anr ngaq-euq aryaq maqngeur-a. Nawq-anr ngaq-euq nartir maqngeur-a laer aer nga yawf-awr nar nartir maqngeur-a laer lawr. Yarhaq dar ghaq Miqyaer pyeuf nga lawr. Yawf jan jan khoer-aq Miqyaer nae bi ir-awr yawf nae Miqyaer-awr lawr. Nar teumirnae aqdui jan mirnae kakhof jeq ya ma lawr. Nar hawr nae paq-ir tsaf ngeur nar maqmawr, maqmawr jer, maqma ni jan-anr jeq-aq tsawrhaq-anr maqngeur-eu yawtsaq yawdawr dawqpaeq yataq-eu mae. Maqma ni jan-anr jeq-aq tsawrhaq-anr maqngeur dawqpaeq yataq-eu mae. Iqnan, or, saqlaq leu ghaq mar-iq maeqnya laer mae ler laer lawr. Aerkhawf aqyawf yawdaef daef ngae tiqjawr, tiqpawf jawrgeuf par maqdov lar laer lawr-eu lawr, tov lof-aer mq-anr jav nya mae lawr. Nar teumirnae-euq aerma khoerjir ni aqyawf hawr nae Miqyaer-anr bijav. Aerkhawf aqyawf yamaeq-eu khoer-aq, ghawqmya ghaq jir teu bae daeqlaef jeq mya-awr lawr, saqlaq saqlaq ma deuq ghawqmya ghaq yamaeq khoer-aq, aqyawf nar tirjav mirnae bu lawr laer lawr tov-aer daeqlaef-eu, tov ngaeq garkhawf tov ngaeq mae jir laer khawf gaq-eu maqnga jir ni-euq aerma saqlaq khoerghaq laer lawr. Aerkhawf, lawr yarhaq dar ghaq Miqyaer hawr-eu aqyawf-anr bae yabi jav mae. Lawr nar teumirnae, irngae tiqjawr aerma, maqma ni jan-anr jeq taq tsawrhaq-anr maqngeur-eu yawtsaq yawdawr jeq-anr bae yajan. Iqnan nawr saqlaq tiq ghaq maqngeur nar saqlaq ma tiq ghaq aer-awq. Maqngeur nar nawr ngaq-anr bae nae hawluf nga nymr, ngaq-anr bae hawluf nga. Or, aqbur deuq janluf Miqyaer teu-aq muiq-eu laer-aq. Aqbur deuq daefzir yamawr ngae, or, Miqyaer armyav jeq yawmuiq jeq janrnaeq gar yamawr ngeur ngaq. Or, teughaq nmr-aq, aqbur deuq janluf Miqyaer teughaq nmr-aq, baqma dir hawjeq nga teumirnae aqbur deuq bae cantae ma laer lawr. Teu maqtsaq nga aermawf geuf nga iqnyir deuq. Maqtsaq nga lawr. Ngaq-anr cantae khoer hmq maqtsaq nga aer geuf de. Miqyaer ngaq nae janluf Miqyaer teughaq nmr-aq paqma dir Miqyaer mae. Nawr Miqyaer khoerghaq-anr bae yajan. Or, aqbur deuq nya laer-a lof maqngeur. Or, saqlaq khoerghaq nya laer-a maqngeur. Teumirnae yawtsaq yawdawr jeq-anr lawr yajan nga, tsawrhaq-anr maqngeur. Teumirnae iqnan nawr jawrluf-eu Kalizaq armur teumur-anr bae, ngar jawrluf-eu Kalizaq armur teumur-anr bae, ngaq-euq saqlaq teughaq or tiqjeq nar maqngeur nar tiqpov nar aqjeq-awq janrnya maqsiq laer lawr nar, nawr saqlaq leughaq-anr haw baqda barnae uqduq tanqnymr maqle. Nawr saqlaq leughaq-anr haw baqda barnae maqjan pyeuf ir-eu ngeur nar, ghawqcawv cawv-aer, ghawqcawv cawv-aer, nawr Miqyaer-anr maqngeur-eu saqlaq teughaq-anr bae jan-anr paq nga laer aer nya nga arlawq. Teumirnae aqdui noeqpov noeqpar kar-euq tov lof-aer noeqluf-eu tsawrhaq jawr nar arlawq, khoerghaq maqngeur, Miqyaer khoerghaq-anr bae jan kar-euq arlawq. Nar nawq saqlaq, nawq saqlaq ma heulof ghaeluf nga laer hawmawr ngeur nar, nawr aqjeq janrnya nga aernar, ur saqlaq ghawqmawr maqngeur. Aqda Miqyaer-or, ngaqma saqlaq-anr bae cawba naeq-awq. Ngaqma saqlaq khoergawr deuq-anr nae buq-ir ni, khoergawr deuq-anr nae deuv ghaq nyani cawba naeq-awq. Haeqteu ngar nawq ngaq-euq, nawq ngaq-euq nartir, nartir-aq kaqpaw jov-aer lawr hawr mae lawr ngae ngae. Mirnan hawqnan jir-eu aqmuiq tiq ghaq aer mae lawr, tiqdawq nar arcuiv taqdawq ngaeqlar mya lawr bur-awq laer teulof-aer mae lawr ngeur mya, ya ngaeq mya lawr. Ngaeqlar nya gar ngaeq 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 nar, nar teumirnae nartir nga, nawq ngaq nartir, ur, saqlaq maqngeur lawr, maqngeur. Aqda Miqyaer-or, ngaq-euq saqlaq-anr bae cawba naeq-awq. Tov lof-aer ya aer nga. Teumirnae khoer nga nawq ngaq nartir, aqnyir deuq. Nar hawr nae paq-ir ngeur nar beu, daefzir arsaq yawmuiq-aer saqnya ni jan-eu arlawr. Teu nar nawr-aq ur 20 dzaeq 20 keuvni jav nga nar teumirnae, yawduq luiv-aer ya aer ngeur nar aqdui maqpov maqpar larni ya jan nga. Arsaq saqmuiq nyani-aq aer ma, arsaq saqmuiq nyani, daefzir arsaq saqmuiq nyani jan-anr jeq aer ma. Khoernar maqpov maqpar larni jan-anr jeq-anr baenae aermawf geuf nga. Teumirnae nymrcif nar arsaq saq-eu jeq-anr baenae jav mae de arlawr. Aqjeq nga aernar, aqdui jan-eu sanqtif tif-awr coq-ir nar aqjox-aer la laer gar, ghawqmya ghaq yamawr haw taef-awr meuq nar yawqha daefzir khawf yamawr haw khawf jawr-eu paq lawr arlawr. Aqdui jan-eu sanqtif tif-awr coq-ir nar aqjox-aer la laer gar lawr nymrcif hawtsaf laer ma arlawr tiv. Aqjeq laer nga nar, Miqyaer daef daeflar-awr maqhageuf coer-eu mirnae, nawq-anr byaerdzae naeqlaf-euq jeq nga laer nawr noeqhaw maqlaf? Nawr noeqhaw maqlaf? Noeqhaw maqlor. Gar aqma yawbui oe jawr-a de, jawr-a tov lof jeq nga laer noeq-eu, aqma tiqdeuq nar jawr-a nar teumirnae, nymrcif sharnoeq haw caw ma dir nya lawr dirma. Miqyaer daef daeflar-awr nae maqhageuf coer-eu mirnae nawq-anr bae byaerdzae naeq-eu jeq nga laer nawr noeqhaw maqlaf? Nawr sharnoeq haw de, nawr ngaq-anr sharnoeq caw de nymrcif de. Kalizaq tiq ghaq nar heulof-aer noeq-awr ghaq baq-awr nuima cawv-eu mae. Miqyaer ngaq-anr nuima paer-awr maqpar gaq, maqhaw nanr, maqhageuf, byaerdzae naeqlaf-euq paq nga-ir laer noeqhaw maqlof-aer yaeqnyir deuq maqngeur-a, maqngeur-a. Gar baenae boftaq de lawr, maqngeur-a, maqngeur-a de lawr. Miqyaer daeflar-euq mae nae ngar teughaq-anr baenae lawr. Nar sharnoeq haw, yawqjir lafkhoer baenae tsawrjaeq dzaeq tiq ghaq jawr mae lawr. Ngar pyaq yawqjir jir jawr mae lawr. Tsawrjaeq dzaeq lar, myavpov saqgar nae daefpov daefpar ni laeqhmq laer dzae naeq khawf ni aer ma. Arlawr yawtiq gar taer tanqkhof-ir laer laedzae-eu arlawr nar, nymq-mr teughaq nmr maqgaq lar mae arlawr. Nar hawr nae-euq tiqsaer tiqsaer huiqlar-eu mirnae lawr nar jawr nga tsawrjaeq dzaeq-eu jir-a yawshaef yawq-a yawq-a. Myav daef daef taq laer ngar zaqdeuq ghaq-anr baenae-a laer lawr tov noeq-eu teu nar ni lmq mae lawr, aqdirmaf lawr. Nar teumirnae aerkhawf Miqyaer, aerkhawf jeq-a, arsaq saq-aer ngae jeq-a, byaerdzae mae-aq, maqbyaerdzae-a arlawr. Nar aerkhawf nymq-ar maqaer nya nga tsawrhaq yaf jir ni nuima laer-a arlawr. Byaerdzae khawf jawr nga tov nga laer-a. Aerkhawf aqdir aqma byaerdzae nya mae laf nar tov nav nav jir maqjanr nya-awr paq lawr arlawr. Aermawf geuf nar Miqyaer-aq maqngeur-a laer aer ma de arlawr. Nar nyiq ya ir tsaf ngae tiqjawr, tiv, Miqyaer nawq-anr nawr khar pyeuf-eu lof-aer gaq-eu mae. Tiqpov siq lawr, tiv de lawr nyiq jir jaq-anr baenae aer keuv taq nga lawr tiv. Miqyaer nawq-anr nawr khar pyeuf-eu lof-aer gaq-eu mae. Nawr ngar khar pyeuf-eu lof-aer gaq-eu mae. Miqyaer nawq-anr gaq-eu khoerjeq heujeq baqdanae gaq-eu maqngeur-a. Nawr aqjeq aqjox-aer ghae-awr aqjox-aer pyeuf-eu khawf gaq-eu mae. Miqyaer-aq gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. 1 Yorhaq sanqbof deuvma 8, deuvma 4 deuvyaq 8 lafkhoer arlawr hawr nae deuvzaq 16 lafkhoer jir toeqmaeq taq nga. Aqyawf nawq-anr gaq-eu jeq bi cuiv-ir ni tiqjeq-iq maqjanr nya. Aqyuif aqnyir deuq, nawr iqnan uqshoe laftav paw aertaq-euq heulof-aer pyeuf ngeur nar, Mqmr Miqyaer ngaq-anr maqgaq ni maqpaer, maqhaw nanr maqhageuf byaerdzae naeqlaf jeq nya-ir laer noeq ngeur nar, haeqnymr tiq aernaeq nya. Yaerbof nawq-anr baenae tiqpov aernaeq-eu jeq pyeuf ngeur. Aqjeq nga aernar, Miqyaer nawq-anr gaq-eu khoerjeq, heujeq baqda mirnae gaq-eu maqngeur jeq. Gaq-eu maqngeur jeq. Hawr nae aqjeq laer paer ngar siq nar, aqyawf nawq-anr gaq-eu jeq teu bi cuiv-ir ni tiqjeq-iq maqjanr lar nya. Ardanqbae hmq baenae aqter haw ma. Khoerjeq heujeq baqda barnae gaq maqngeur. Or, iqnan aqbur deuq heulof nuir nae heulof ngaeqluf-eu mirnae, or, aqbur deuq bae gaq dzaeq laer mya Miqyaer maqngeur-a. Nawr iqnan gar heulof taer nuir nae narhaq mirnae, nawr nae yawdaef daef dzer-eu teulof taer narhaq narhaq jawr coq laer maqngaeq-ir nya. Lof uqduq tanqnymr ghawq dav-aer dae lof maqngaeq-ir nya mirnae Miqyaer ngaq-anr gaq-eu jeq cuiv jeq mae. Maqngeur-a. Jeq mirnae aernar, yaerbof aertaq ngaq gar baenae, nawr khoerjeq mirnae, nawr heujeq mirnae, ngar heulof mirnae, aqyawf-awq-aer ngar jawr ngaq daefzir, aqyawf-awq nga, ngaq daefzir. Khoerngae ba Miqyaer maqsiq nya nga, ngar Kalizaq yawqjeq lafkhoer daefle maqngeur. Khoerngae beu Miqyaer ngaq-anr gaq mae laer maqsiq nya nga lawr, Miqyaer garkawv maqsiq nya haw mirnae. Or, aqbur deuq-aq ngaq-anr maqsiq nya mirnae ngar aqyawf maqgaq. Tov maqaer-euq lawr nga Miqyaer. Tov maqaer-euq mirnae iqnan keuvni heugar keuvni sheuqlaf-awr nae, haeq heulof-aer jawrluf-eu nga. Hawr nae, or, heulof jir mirnae, or, iqnan gaq dzaeq mir-a. Maqngeur nga. Aqjeq mirnae ngar nar, gaqdui dui taq-euq mirnae lawr, gaqdui dui-euq laer ngae tiqjawr yawjeq majeq naqbo tiq hmq-anr baenae ircuf shaev byan taq-euq ngeur nar, duidui lar taq ngeur nar maqpar saev-anr nya nga, khoer saev-anr khar maqpar ya nga, haeq heulof dur nga, nawr ngaq-anr bae gaqluf-eu Miqyaer. Khoerngae nae ircuf saev byan taq lof-aer gaqluf-aer iqnan jir-euq saev byan taq lof-aer gaqluf-eu nga. Teumirnae, or, khoernav maqtser gaq dzaeq laer maqpar jav nga lawr, duidui lar taq mirnae naqbo-aer bo byan lar taq mirnae lawr, khoernav tav-aq gar par ir nya-awr, khoernav tav-aq gar par jav nya-eu lawr. Nar teumirnae, or, aqbur deuq, ngaq-anr maqsiq nya mir ngar aqyawf teunar maqgaq. Or, iqnan ngaq-euq garkawv ngaq-euq daefzir maqngeur, ngaq-euq garkawv ngaeqluf ngaq-euq gharduq mrluf mirnae ngar aqyawf gaq dzaeq lar maqnymr pov-aq maqngeur nga. Teumirnae iqnan nawr jir ni-euq, or, ngar lof taef mirnae Miqyaer ngaq-anr gaq-eu cuiv jeq mae. Maqngeur nga, maqngeur nga ma-iq arlawr, nymrcif deuvha ghaq yurgeuf kar-euq arlawr maqngeur nga. Nar hawr nae or, tiqkawv lof gaq ma-iq, heulof taer jawr-awq nga ma-iq, tiqjeq hawrjeq maqpar laejae-awq nga-iq, nawr tov taer jawr mawf nya laf nae, tov taer jawr mawf nya laf. Yawjeq majeq nawq-anr bae gaq-eu tsawrhaq nawqma nawqda aer-awq. Nawqma nawqda nawq-anr gaq nga. Dui aqda ma dui aqdui gaq. Or, ngaqda ngaqma ngaq-anr gaq nga. Gaq nga. Tov taer bijawr ma laf. Maqjawr dur-a dirhaq jir ni-awr, aqyawf ha laqkhaq bi caer nae jov janrpaq nga. Nuima maqcawv ni jov ghae nae janrpaq nga laer tov janr mae lawr ngeur mae-aq. Nar teumirnae iqnan aqdui jir ni-eu Miqyaer mirkhanq gharduq aqdui mr kar-eu, khar ghaenya-eu garnae aqyawf garkawv ja-eu nawq, guiqlanq dawq maqmaeq nya nya laer-eu aqda saqlaq lof yawf-awq laer daeqcaev naeqlaf-eu tiq hmq jav. Guiqlanq dawq laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq-ir-eu laer aer ngae tiqjawr, yawf-awq laer ya aer ngae, aqdui sharnoeq hmq bae taef keuvma ur yaerbof pandzae taq-awr, laeqhmq taq-awr tiq nyiq smr laer taq nae laer uqduq tanqnymr maeqshi daef taq laer maeq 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 gar taef aer mae heu-a laer tov noeq mae lawr. Ngeur mae-aq, nawr tov noeq mya laf. Ngar hawr ngae tov noeq haw ma lawr. Daef nae laer maeq gar aer mae laer lawr, guiqlanq dawq maeq-eu laer nar, aerkhawf maqngeur. Yaerbof lafkhoer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mirkhanq doeni bi gaq doeni tsafgaq ir-awq laer aertaq khoer, uqduq tanqnymr taef davler taqler taq nae ngaeq ngaeq-aer jawrgar taef aermawf nga. Tov lof mar-iq uqduq tanqnymr lar deuq taef meuq nar maqpar yagaq nga khoer ngeur mae-aq. Mirkhanq doe bi gaq ir ni gharduq uqduq tanqnymr lafnyir khawf ya ngaeq nga. Yawf-awq laer daqsaq lof ngaq bae ghovshaw lar paq-aer ngae shaw naeq, guiqlanq dawq maeq shaw naeqlaf-eu lawr. Aqyawf maeqshi paw maeqler mae nar, aqjeq laqkhaq caer guiqlanq dawq tsafgaq-eu laer aer-eu dawq teudawq-aq, sarkir kamq-eu laer aer-eu dawq tiqdawq de, teu nyiq hmq lof laer yurgeuf lar ngae tiqjawr aer ma. Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv dzaq-eu gar aermawf nga. Dawqdzaq sawr ghawq dzaq nya mae ngeur ma. Tsawrhaq tiq ghaq paq-eu garkawv bidzaq ngeur nar, aqdui dzaq nya mya lawr. Arlawr nar teumirnae-euq, nawr jir ngar jir-euq Sanqpaq Yeqsur garkawv siqnya lar-awr, aqyawf garkawv dzaq-eu ngeur nar, haeq nawr ngar teu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqtsaf gaqluf-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae guiqlanq dawqmaeq-eu laer teugar keuvni aer jav gaq. Arlawr nar teumirnae, duqtawq ni dav taq-awr yaerbof panqdzae taq-awr nae tov maeq-eu gar taef-aer mawf-eu maqngeur-a laer lawr nymrcif ghaq yurgeuf kar-eu. Arlawr nar teumirnae, arlawr, ghoflar ma. Ghoflar ma. Miqyaer nawq-anr ngaq-anr gaq teu khoer heu pyeufluf mirnae gaq maqnga. Hawr nae iq tiq hmq lar paq-aer ngeur nar, aer ma. Nawr ngaq-anr baenae heu nar Yorhaq sanqbof lafkhoer, 1 Yorhaq sanqbof lafkhoer aer ma, toeqkeuv taq hmq nar beu. Nawr ngaq-anr baenae gaq-eu jeq teu bicuiv-ir ni aer ma. Miqyaer gaq-eu jeq teu bicuiv ni tiqjeq-iq, tiqjeq-iq maqjanr naeqlar nya jeq yawjeq maqjav ngae tiqjawr, nawq yaq-anr bae gaq-eu teu bicuiv-ir ni gharduq tiqjeq khawfni maqjanr naeqlar nya lof-eu tov dur nga lawr. Nawq yaq tsawrjaeq jeq lawr khawf nawr gaq mya lawr ngeur mae-aq. Nar nawr sharnoeq-awr sher yaerbof lafkhoer aertaq-eu, nawr ngaq lof-aer yawduir mar doer-eu tsawrhaq teu, yawqha zaq-anr baenae, kaqmur sargar khaqlo maqbif naeq-eu, ngaqshaq sargar arlawr maqnyaef naeq-eu, arlawr, teulof-aer aertaq-eu, nawr sharnoeq-awr sher Aqda Miqyaer ngar jeq teunav maqtser muiq jeq maqbif naeq nya lor laer tov-aer taq mae lawr. Nar Sanqpaq Yeqsur nae yawjeq majeq dawq ngaeq-eu garkawv dzaqdzaq-aer, aqyawf guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can-euq khoer dawq khoerdeuq pyeuf nga. Teumirnae Miqyaer ngar jeq arnavni bif muiq-eu jeq bifnaeq laf nmr, arlawr, tov-aer aqdui sharnoeq caw kar-eu, arlawr nar teumirnae tiqjeq-iq aqdui-anr bae gaq-eu jeq khoer cuiv-ir nya, tiqjeq maqjanr naeq ler nya nga, arlawr Miqyaer-anr bae nae. Teumirnae nawq-anr ngaq-anr gaqluf teu, arlawr, maqcuiv ya, yawawq laer aer ngae, ok. Nar hawr nae nyiq jeq tiqjeq-aq, nawr, arlawr, aqjeq mr-awr aqjeq maqmr-eu khawf, aqjeq mr-awr aqjeq maqmr-eu khawf gaq-eu mae. Aqjeq mr-awr nae aqjeq maqmr lawr khawf gaq-eu mae. Yawawq ngae tiqjawr, yawdoer jeq mr khawf gaqluf mae. Nar hawr nae, irmuiq jeq maqmr khawf gaqluf nga. Yawawq laer aer ngae, aqmyanluf gaqluf-eu nga. Heu nar tov-aer ma, aerkhawf ter ya hawsaf nga siq lawr. Ngeur mae, Miqyaer aqdui-anr maqmuiq-eu jeq maqmr-aer yawmuiq jeq taef-aer mr mr-aer bidaef mawf mae. Ngeur mae, yawmuiq jeq taef-aer mr mr-aer bidaef mawf mae. Nawr sharnoeq-awr sher, nawq-eu yaq, ngar beu yaq maqjawr ler nga siq lawr. Nawq-eu yaq yawmuiq jeq taef-aer yawmuiq muiq-aer bidaef mawf-eu beu, yawmuiq muiq-aer bidaef mawf-eu beu ngeur mae-aq. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr maqmuiq-eu jeq maqmr-aer yawmuiq jeq taef-aer mr mr-aer bidaef mawf mae. Aerkhawf, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu-aq, aqdui yawmuiq jeq hawr-eu maqmuiq-eu jeq mr-eu garnae ir-eu maqngeur-a. Aerkhawf, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu khoer-aq, aqdui yawmuiq jeq mr-eu hawr nae maqmuiq-eu jeq mr-eu garnae gaq-eu maqngeur-a. Tsawrhaqzaq lawnmr-aq, tsawrhaqzaq lawnmr-aq, khoerlof-aer mae. Ngeur mae-a, tsawrhaqzaq lawnmr khoerlof-aer mae jeq, ngeur khawf ngeur mya, arlawr, ngeur mya, tov ya ha ngeur mya, ngeur mya. Teu-aq ngaq nae maqjan paer laf naeq ngeur nar, maeqpyawq jir maqhaw nanr ni-eu, teunav ni ghae lar nya nga tsawrhaqzaq teu lawr. Haw jir maqhaw nanr, tsawrmyanr jir maqngaeq keuv nanr ni lawr, teunav ni ghae nya nga. Tsawrhaqzaq nmr tov lof ghae mae jeq lawr. Aerkhawf, Miqyaer-aq khoerlof-aer maqngeur-a. Miqyaer khoerlof-aer maqngeur-a. Miqyaer-aq gaq-eu jeq pyeuf-awr aqdui-anr gaq duidui taq-euq mirnae, sheuqgar ghoflar mya, sheuqgar ghoflar mya. Miqyaer-aq gaq-eu jeq pyeuf-eu, gaq-eu jeq anr-eu maqngeur nga. Gaq-eu jeq pyeuf nga. Nawr ngaq-euq gaq-eu jeq lawnmr-aq anr anr-eu mya. Jeq deuq nae mawrlar nga aernar, khoerghaq-anr gaq, heughaq-anr byaeq laer gar nae ir mya lawr ngeur mae-aq. Teumirnae anr anr-eu nga, arlawr byaeq jeq khawf anr, gaq-eu jeq khawf anr mirnae. Aerkhawf Miqyaer-aq gaq-eu jeq pyeuf, gaq-eu jeq pyeuf-eu, pyeuf-eu pyeuf-eu, arlawr, yawjeq majeq, jeq-anr bae daeq ja paq nga. Jeq-anr daeq ja paq nga. Ircuf-a, ircuf, ircuf teu, ircuf laer keuv ngae de, ircuf taer noeqkeuv de, arlawr, tiqjeqpaq-anr anr-eu maqngeur. Ircuf, ircuf pyeuf-eu nga laq, maqngeur nar ircuf anr-eu nga laq. Ircuf-anr taer de, ircuf-anr taer. Aqyawf pyeuf pyeuf mae-awr nar teumirnae, ircuf pyeuf-eu mirnae, ircuf khoer aqgar jav khof ircuf nga. Aerkhawf, ircuf anr-eu aernar beu anr-eu duq pyeuf nga lawr. Nawr ngar beu ircuf anr-eu duq pyeuf lof-aer dur nga lawr lawr. Teumirnae, heughaq-anr bae ircuf anr, heughaq bae ircuf maqanr laer teumirnae teulof ghae nga lawr. Uvlar ma. Miqyaer gaq-eu jeq pyeuf-eu mirnae, aqdui-anr gaq dui dui taq-euq mirnae, Yorhaq sanqbof deuvma 3 deuv-aq 16 aqdui siqnya nga. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, gaqdui dui-eu mirnae laer teugar tiqdawq-anr mya lawr ngeur ha. Awqshoe jir teu hmq noeqdov lar mya. Aerkhawf ni gar daqo anr-eu, daqo anr-eu heu yawmuiq nga. Gaqdui dui-eu mirnae, dui dui taq-euq mirnae, aqdui yawmuiq jeq mr ngae, Miqyaer aqdui-anr, aqdui-anr gaq-eu jeq maqmyaq lar-aer, aqdui yawmuiq jeq mr ngae gaq-eu jeq maqmyaq lar-aer, aqdui yawdoer jeq mr ngae Miqyaer aqdui-anr gaq-eu jeq maqcuiv ir-a. Aerkhawf tsawrhaq lawnmr tov dur-a. Yawmuiq jeq mr ngae arluf gaq laer-a. Yawdoer jeq mr nar arluf bi lar paq-aer ghae laer-a. Aerkhawf Miqyaer-aq, aqdui yawmuiq jeq mr ngae Miqyaer aqdui-anr gaq-eu jeq maqmyaq lar-aer, aqdui yawdoer jeq mr ngae khawf Miqyaer gaq-eu jeq maqcuiv ir-a. Aermawf geuf nar beu aqmyanluf diqdaq-aer jav mae laer aermawf geuf nga lawr. Haeq gar baenae yaerbof tiqdeuv toeqmaeq taq nga. Yorhaq 1 Yorhaq deuvma 2 deuvyaq 1-anr nae 2 ngar maqpar pandav naeq ma de. Deuvzaq 1-anr nae 2 lafkhoer, ngar gaq-eu zaqdeuq-or, nawmaf iqbax maqya mrni bofnaeq-eu ma. Bofnaeq-eu ma, arlawr. Aerkhawf tiqghaq nav iqbax mr-euq nar, narhaq de, tiqghaq nav iqbax mr-euq nar, aqdui gharduq ngaeqdan-anr tiqghaq Aqda Miqyaer jawrgar jawrluf-eu mae. Aqyawf-aq Yeqsur Kali mae. Aqdui iqbax maqmr ni gharduq yaerbof aertaq-eu lof-aer daefcawq. Aerkhawf ni, aqsur maqkaq, iqbax mr-euq ngeur nar, aqdui-euq gharduq mq khoertav jawr-awr nae aqdui-euq gharduq ngaeqdan tiq ghaq jawr-eu jeq, khoer-aq Yeqsur Kali. Hawtsaq ma deuvyaq 2 lafkhoer, aqyawf aqdui-euq gharduq lawrbyan-euq ghaq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui-euq gharduq lawrbyan-euq ghaq mae. Aqdui gharduq hawr-eu mirtsaqzaq dawqtawvluf-eu gharduq khawf lawrbyan-euq mae. Aqyawf aqdui-euq gharduq, mirtsaqzaq dawqtawvluf-eu gharduq lawrbyan-euq mae. Teumirnae iqbax mr paq-aer maqdur nya taq-awr aerlef-eu ngeur nar, aerkhawf ni tsawrhaqzaq yaerbof lafkhoer jir aertaq mae de. Tsawrhaqzaq lof-aer doer-eu tiqjeq maqjav laer aertaq yaerbof lafkhoer mae. Doer laer mae laer aertaq tsawrhaqzaq teu. Teumirnae-euq ngeur khawf ngeur gar aer mya lawr. Tiqhaeq nar gar nuima muiq muiq jawr-awq ghawr ir nyiq nar tiqjeq mawr nar nuima davlar, nuima paerlar heulof ngaeq heulof ngaeq heulof noeq laer noeq mya lawr. Tsawrhaqzaq teu povpov lavlav-aer ghae gar nae-a. Ngar jir ghae mya, tov ghae mya ngaq jir ni-eu. Arlawr, tiqpov nar nuima paer, tiqpov nar nuima muiq, gardeuv muiq muiq jawr khawf irgor ir nyiq nar, ur nuima paer paq ghae jeq nar nuima paer. Arlawr, povkawr-aer, povcaw-aer kawr laer-a. Tov lof mya lawr aqduimaf. Aerkhawf, gaq-aer nga jeq aqdui gharduq ngaeqdan-anr, aqdui gharduq daqcaw-eu laer geuf nga lawr yawqghaq nar beu. Tiqghaq jawr-a, Yeqsur Kali. Teumirnae nawr Yeqsur Kali yawkhav khav-aer bi ngaeqcaw mawf, Yeqsur Kali yawkhav khav-aer bi daq mawf-eu ngeur nar beu, iqbax yawkhav khav mr-awq lawr. Taqmr taqmr arlawr. Paqcawr taqmr laer mawf geuf nga arlawr. Aqdui maqya mrni laejae-awq laer mawf geuf nga gar mae arlawr. Tiqpov nav Miqyaer maqgaq-eu mirnae maqngeur-eu, gaq-eu mirnae aqdui-anr maeqpar dzawpar-eu laer diqdiq-aer maeqnaeq laf nya-eu mae. Heqbyaer sanqbof deuvma 12 deuvzaq 3-anr nae 12 lafkhoer baenae toeqmaeq taq nga gar. Tiqpov nav jer, yawqpov navluf laer maqaer nya de, tiqpov nav. Nawr ngar, Miqyaer gaq-eu mirnae aqdui-anr bae dzawpar-eu gharduq diqdiq-aer maeqnaeq laf nya. Sharnoeq sher, aqdui zaq-anr bae diq ngae, heugar jawr-eu aryuif pyeuf, aqma lof-aer pyeuf nga lawr. Yawtir lawr hawrkhawf gar jawr-eu zaq deuq-anr bae hawsav mirnae ngar yawtir tirjaeq deuq haw ma. Aqyawf-anr bae yadiq-a le, arlawr yadiq-a le. Nar, ngar jir bi diq haw ma ngaqma da nae. Bi diq haw mae. Laer yaeqbawq saerlu nmr tov nmr maqdiq-a yawqha lawr. Sanqbof maqgui nga le laer lawr tov mr diq gharduq darkawq sheuq taq mae lawr ngaq da. Hawr ngae lawr. Aerkhawf, heugar jawr jir ni-euq yaq heudeuq aerdawq maqgaq ler nga le, aqlor par cawq davle nar cawq ka le cawq ka le taqmuir taqmuir laer nyiq pov smq pov aer ngeur nar yadiq-a le. Tiq nyiq ca jav buq lawr le dar cawq ka le laer ghae cawq cawq muir, ircuf muir nawqjur ghae gban laer gaq ghae ngoer laer lawr. Aqlor ircuf taqmuir le, ircuf cawv-aer nga le, meuq nar uqduq tanqpaeq nga le. Maqgaq ler mir yadiq mae. Yadiq kar darkawq daqcir taq nae pawv laer yadiq mae. Daqdanq-anr baenae meuq nar aqkuir baenae diq aqlaf bae diq laer ghae yadiq mae. Ngar jaeq aqli deuq nar dzaeq dzaeq mae laer aer mae lawr. Ngeur khawf ngeur mae lawr. Aerkhawf nymq-mr aqbur khawf dzaeq nga. Aerkhawf ngar nar yawtir tirjaeq-eu aqli deuq-anr bae haw nar khoer tsawrjaeq kharjaeq saef mae deuq. Nymq-mr ngaeq nar nymq-mr ngae saef lawr. Teumirnae-euq yadiq mae. Diq ma ngar jir tiqpov nar. Miqyaer jir tov nga. Aqdui tiqpov nav daefpov daefpar ni gharduq, aqdui-anr dzawpar ni gharduq, diqdiq-aer maeqnaeq laf nya. Yaerbof lafkhoer aertaq le huri. Heqbyaer sanqbof deuvma 12 deuv-a 3 nae 12 lafkhoer baenae ngar maqpar pandav ma. Diqdiq-aer maeq-eu. Aqjox diq gar aer-a le laer ngeur nar, aqdui tiqpov nav tsawrhaq tiq ghaq nav mawrhaw-eu jeq. Armyav pov-awq, daefpov daefpar-awq, nymr paq-aer daef-awq laer lawr. Aerlawr hawrkhawf maqdaef, aerkhawf yawdaef zir baenae tiqjeq nar tmq laer tanqtuv naeq-ir nar, yawmuiq muiq-aer daeflar mae lawr yawf. Khoernga Miqyaer diqdiq-aer maeqnaeq laf-eu jeq. Yaerdawq khawqnymr bae jawrganq-a, jawrganq-a. Awqshoe saqlaq daqyiqlar khawf ngeur lawr, yawqha bae maqkawq aqnur yar taq ya-aer khawf yawqha sarkir kamq taq jav mae lawr. Saqlaq daqyiqlar khawf ngeur, arlawr aqyawf tsawrjeuq dzaeq lar, tsawrjeuq dzaeq lar, aqyawf nae dzaq lawr. Tsawrjeuq dzaeq lar, dzaeq-eu khoer, aqma aqda khawf daef daef lar, ardov khawf daef daef, aryuif ardov daef daef taq-awr, cawq khawfni daef daef lar taq-awr aqyawf bae byaerdzae naeq. Haeq khoergar, khoer nar maeqnaeq-eu jeq pyeuf nga Miqyaer nar lawr. Aerkhawf iqnan aqyawf daefzir heulof muiqlar nya, khoer Miqyaer nae diqdiq-aer maeq-eu jeq pyeuf nga aqyawf daefzir. Nar paq-aer keuv siqnar beu saqlaq artsaq khawf ngeur nga lawr. Iqnan aqyawf aqlaf heu maqmuiq nga. Ghaq maqanr lof nga siq aqyawf laf heu lawr. Arlawr, nymr paq-aer daef-awq le, daefpov daefpar-awq le laer lawr. Yaerbof dzawr-ir-awq le laer lawr tov laer nga. Maqdzawr-ir maqdzawr-ir laer caev nga yawqjeq. Caev nga tiqjawr arbanr laer aqyawf daefzir-anr baenae Miqyaer nae diq naeq nga lawr, kov kar tmr laer kov naeq jae dmr nga lawr. Yawqjeq-eu nar iqnan sher aqyawf daefzir lawr. Yawf Miqyaer-anr car jaceuq paw, arma yawr gaq, Miqyaer-anr gaq lawr iqnan, nar paq-aer keuv nar saqlaq arsanq khawf, dawqtawvluf ngeur-eu laer khawfni aernya lof-awr dur nga lawr. Nar teumirnae tiqpov-aq Miqyaer nae yabi maeq nga lawr. Aerdawq maqgaq ler ngeur nar de, aerdawq maqgaq ler ngeur nar Miqyaer nae yabi maeq nga, kov kar tmr laer bi kov lof-aer lawr. Aqdui yaq-anr baenae diq-eu lof-aer tov yabi diq nga lawr. Aerkhawf aqyawf shirgar keuvni maqdiq naeqlaf ya lawr. Nawr ngar aqdui zaq teu shirgar keuvni shirtawr taeqni maqdiq naeq lof-aer tov durler-iq nga lawr. Navlerni yadiq naeq mae lawr yawqha bae. Nawr tov lof nga ler li-or, tov lof nga ler bur laer diq naeqlaf jeq nga lawr lawr Miqyaer. Khaer, teumirnae tsawrhaq tiq ghaq nav-euq daefzir yawmuiq-aer bidaef mawf-awq. Miqyaer lavpar ma laer ngeur nar, aerdawq maqgaq ler-eu ngeur nar, Miqyaer dir diqdiq-aer maeqlar nya nga de. Arlawr teumirnae yawkawr kawr ma-aer daefpov daefpar kar-eu. Ok, par irtsaf ghae ngeur nar, arlawr Lormav sanqbof baenae heunar saqsaq-aer nga de. Deuvma 8 deuvyaq 31 awr nae 38 lafkhoer baenae yawluiv luiv-aer aertaq-euq khoer nar, aqjeq nga nar, khoeruqtaf heu-anr taqngaer. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu jeq-anr nae tiqjeq-iq maqgheu ghawqlar nya. Arlawr taqngaer teu, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu jeq nae tiqjeq-iq khawfni maqgheu ghawqlar nya nga. Nawr aerdawq maqgaq ler maqkaq, nawr aerdawq gaqsaef ler-eu maqkaq, Miqyaer gaq nga. Aerdawq maqgaq ler mirnae maqgheu ghawqlar. Arlawr maqngeur nar khawf aerdawq gaq ler mirnae gaq dzaeqlar-eu jir ni maqpar jav nga. Aqjeq mirnae duidui shaw taq mir-aer arlawr. Teumirnae-euq nymrcif heulof-aer ghaq yurgeuf ma mar-aer arlawr nymrcif nawr-aq jir shaw nga. Deuvma 6 lawr yawtsaq jeq-anr mirnae jan arlawr. Teumirnae aqdui jan-anr sanqtif tif-awr nae coq-ir nar, aqjox yajanr la laer gar aerma heulof-aer nymrcif lof-aer ghaq yurgeuf ma mar-aer. Ok, nymrcif guiqlanq bishar caw-eu jeq jav nga lof. Guiqlanq maqngeur nar nymq-mr aerle nya taef-a de arlawr, nymq aerle nya taef-a. Comment tiq-aer gui ma arlawr, guiqlanq bishar caw mawf-eu jeq jav nar aerle nya taef-a de. Saqlaqma tsawrmyanr aqjox-aer kur-eu laer aer maeqnaeq laf-eu yamae nir. Iqbax sarpyaeq ma jeq mirnae nga nar, yawqjawr navluf mawrmawr jawr mir-aer, yawqjawr navluf maqaer laer lawr tov noeqtaq nae maqaer-euq lawr nar teumirnae ngaer khawf ngae lar mir-a lawr maqaer ni. Ngaq tsawrmyanr nar ardeuv laer kur laer lawr aqjeq car nar ghoeq mae maqle arlawr nar teumirnae, nymrcif hawr laf anr-eu nymrkaq-anr baenae laf anr-eu tsawrhaq yawshuif jawrlaw hawr-eu jeq nga arlawr. Teumirnae tov ya aer nga lawr arlawr ngaq tsawrmyanr nar ardeuv laer lawr yawqghaq nav aer mae ngaq tsawrmyanr ngaq nae kurtsaq taq-euq laer nga laer lawr teulof aer naeqlaf mae. Nar teumirnae ardeuv laer kur ma nar aqjeq car nar khawf ghoeq mae ma arlawr. Ok. Zawq nar muiq mya guiqlanq huiqma de. Miqgaqlaqbaq siq ma jeq lawr gui nya mir maqngeur iqnyir dov teulof bof mae laer noeqtaq mirnae taef. Miqgaqlaqbaq. Aqdui-euq gar bae aer-eu mae de saqlaqma-awr. Aqdui-euq gar bae aer-eu mae. Nartir laer aer-eu hmq baenae nga aqdui-euq gar laer aer-a jeq ngeur mya ngeur mya. Lawr teulof awq-eu deuq tiqpawf nav ngaeq ngae jawr nar ngae lar nya beu. Aqdui-euq gar aqjeq khoer hmq baenae aer teughaq geudeuq baenae nga aernar, aqdui saqlaq-anr bae guiqlanq yashar caw khoer hmq baenae aer nga arlawr. Saqlaq heulof nga le laer nar, or tuimaf saqlaq mar lof maqngeur arlawr. Aqda Miqyaer-or ngaq-euq saqlaq-anr bae cawba naeqlaf laer khoer aqdui-euq gar nga arlawr guiqlanq shar-euq ok guiqlanq huiqma de. Guiqlanq huiqma nawq baenae yuf-or arlawr. Aqmeq. Aqmeq de aqmeq. Ngaqda jir laf-anr nga arlawr. Guiqlanq sharcaw naeqlaf gar ghaq baq nya jeq arlawr burdeuv-or nmr beu ngaq lof kur nga arlawr. Ngaq lof kur, gar aqma yawbur bae ngaq lof kur armyav ghaq mawr-eu maqsiq nga arlawr. Burdeuv miqdeuv ardeuv laer kur lawr lawr. Ghaq baq nya jeq lawr. Tiqjeq aernaeq mawfnya teugar bae. Yaerbof lafkhoer aer-eu, ngar ghaq baq ngae, ngar ghaq khav ma laer aertaq daef yaerbof lafkhoer. Ngar ghaq baq ngae, ngar ghaq khav ma. Aqjeq mirnae tov aer nga laer aer ngae tiqjawr, nawq-anr khawf ghaq bif geuf yawqha navluf ghaq bif-eu geuf ma de arlawr. Aqmuiq burdeuv tov aer ma de. Ngar ghaq baq ngae ngar ghaq khav ma laer aer-a. Tsawrhaqzaq teu ghaq byaev maqbyaev ir-euq ngeur nar, aqcawq-anr bae cawba naeqlaf laer maqsar ya ngeur mae-aq. Tiqghaq paq-anr bae cawba naeqlaf ngaq-anr cawba naeqlaf laer maqsar ya. Yawjeq maqjeq yawkanr kanr laer ghae baf-aer caw ngeur nar, ngaq-anr baf caw naeqlaf sher laer maqsar ya. Yawpyar pyar laer ghae baf-aer caw ngeur nar, Aqcawq bae haeq nmr bae caw naeq lavsher lar maqshar ir dm ghoer-aq. Aerkhawf yawkanr kanr lar myan yawkanr kanr laer baf aqcawq ngeur nar, ngaq-anr bae cawba naeq lavsher laer shar-aer mae lawr. Nawq-anr ngaq-anr daefzir jirtov nga saflar paw. Or, Miqyaer ngaq-anr ghaq baq nya, ngaq-anr cawba naeqlaf haeq gar nae dov-ar mae ngeur mae-aq. Teumirnae ngar ghaq baq ngae, ngar ghaq khaq ma laer teumirnae nga. Aqdui ghaq baq luf ngae Miqyaer ghaq khaq mirnae teulof-aer nya ma lawr. Teumirnae nawr Miqyaer-anr bae ghoe-awq, Miqyaer-anr bae tanqsar-awq. Yawmuiq ngar nymrcif guiqlanq bi sharcaw lawr. Ker guiqlanq sharcaw lawr tiqkawv. Hawr nae ma-eu mirkhanq-anr jawr-eu Kalizaq deuq-eu gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf-awq de lawr. Mirnan ngar jir ni-euq dawqcar sheuq-aer gar ma-eu mirkhanq-anr jawr-eu deuq-anr baenae sharcaw-euq lawr ma aer ma. Aqgeu jeq gharduq laer maqaer nga aerkhawf ghaqkhav ni aerlawq teulof sharcaw ma ma-iq aerlawq. Ma-eu mirkhanq gharduq jeq aerlawq. Aqmeq. Zawr ma-aer maeqnya de Miqyaer-eu tsawrhaq ganr paq-aer biflanq laf taef-a. Yasiq tsawrganr par bif, yasiq tsawrganr par bif naeq lanq naeqlaf taef-a lawr. Guiqlanq huiqma de lawr, guiqlanq huiqma. Ok, ma-aer nymrcif guiqlanq sharcaw naeqlaf laer nyiq ghaq jawr nga ma-aer lawr. Nymrcif aqdui jan jeq garkawv tafler nae ghaq yurgeuf mirnae jan jeq garkawv khawf sharcaw ma ma-iq lawr. Nar teumirnae-eu ngaq gharduq jir-eu ya aer ngeur nar, javmya, javmya, ngaq yawr, oermr laer maqpar aer ma. Jeq aer nga, oermr bar laer tov aer ma ma lawr, แต่งงาน แต่งงาน lawr. Aqmuiq laer kur nga lawr, lawr ngaq yawr แต่งงาน mirnae aqyawf gharduq khawf guiqlanq sharcaw naeq kar-eu lawr. Aqyawf daefzir dzeurlaf ngae, tsawrjeuq jeq-eu tiq ghaq mae. Aerkhawf aqyawf jir maqma garni Miqyaer nae parnoeq-awr nae iqnan khoerngae taf tsaev nar yawzawr duimaf muiq mae lawr. Yawnyaf daefzir, yawnyaf-eu daefzir laer nga lawr, lawr yawmuiq paq-aer daef davle nyani, yawmuiq paq-aer jawr davle nyani, lawr guiqlanq sharcaw kar-eu lawr. Maqtaeq siq heu nyiq nan smq nan yawkaq lafkhoer taef-anr paq-aer lawr. Ok, tiq ghaq paq-aer laf ngaq siq ma. Ngar nyir paq naer pav-euq laftsuf gheur caev nae bidzae, bidzae le nga. Baqsar paeq ma le, baqsar paeq ma le taqguiq siq de, ngar laejae siq de. Ngar guiqlanq sharcaw naeqlaf-awq. Ngar tiqpov siq aqyuif nyir daq. Tiqpov siq, tiqpov siq. Ngaq bae cawba naeqlaf nya mae lor. Ngar nyir paq naeq-aer, nyir paq naeq-aer laer aermawf geuf nga laq? Ngar ma, nyir paq laer aermawf geuf ma aqyuif nyir daq. Ngar nyir paq naeq-aer paf-eu laftuiv, awr. Nymq-mr laq? Aqter, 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 ตื่นเต้น nya. Ngar nyir paq nae paf-euq laftuiv gheu tsaev nae bidzae le ngaq-anr guiqlanq sharcaw naeqlaf. Nymq-mr bidzae ler la laq? Aqjeq laer kur maqsiq-awr. Nymq-mr bidzae ler la laq? Aqjeq laer kur paq nga, ardov laer kur ma de nga ni. Nawr nymq-mr bidzae ler le laq? Nymq-mr taeq tsaev laer ghae ler laq? Ngaq-anr tiqpov aernaeq le de. Tiqpov, tiqpov ngeurma aernar ngeurma laer, maqngeur nar bidzae dzeurma aernar bidzae dzeurma laer tov aernaeq laf le, maqngeur nar bidzae laer ghae laer tov aernaeq laf de. Haeqgar guiqlof kaq mae. Lar mirkhanq-anr gharduq yawkhav khav-aer sharcaw naeqlaf-awq de. Janr deuq maqaer, maqjanr deuq gharduq dawqtawvluf maqaer, guiqlanq bi huiqma saqlaq ma. Ok, lar mirkhanq gharduq jeq lar, aqdui lar mirkhanq bae yawkhav khav-aer sharcaw nga lawr. Aqyawf aqgeu pu-anr jawr nga saqlaq ma-awq. Aqyawf aqgeu pu-anr jawr-eu ngar jir maqsiq arlawr. Haeq gar heughaq aqgeu pu-anr nae jawr-eu jer, lar mirkhanq-eu tsawrhaq nga heu arlawr. Aqgeu pu-anr baenae jawr-eu jer dov nawr. Nyirpaq nae laftuiv paf khoer gheu caev laer aer-eu khoer-aq gheu pu bae jawr-eu jeq. Tiqhaeq dawqma awr laqkhaq caer paq-aer ghae garkawv nga aqyuif aqnyir deuq. Tiqhaeq haeq dawqma yawr bae nae lawr. Biqdzae dzeur ghaq ma, biqdzae dzeur ghaq ma jer. Hawr nae nawr aqgeu pu-anr bae nae jawr-eu jeq haeq gar bae tiq ghaq narhaq laf nga. Heughaq nawq-anr bae nae narhaq nga, nawr aqgeu pu-anr bae jawr-eu jeq aqyawf jir ni Laf-eu mirkhanq-anr bae jawr-eu nga. Aqyawf bae dawqma awr. Laqkhaq caer arpaq-aer ghae jeq pyeuf mya awr, iqnyir deuq aqyawf laftuiv paf khoer gheu caev ma jer. Arlawr nyirpaq naeq paf naeqlaf-euq laftuiv khoer. Iqnan par ja keuv siq, aqsur ngaq yawr taef nga laer aer haw lawr yawf. Gar oe baebae ngae laftuiv tiqbyan ni paf taf nae oe jer lawr. Haeq gar bae bof le nga. Naqjo pu-anr bae jawr-eu jer, naqjo pu. Nawr siqnya ma lor yawf. Aryuif maqsiq ardov maqsiq zaq-eu arbar geuf taq nga lawr. Ok, mar-iq. Or, ghawqmyani jawr nga mar-iq arlawr. Nyiq kawv smq kawv aqdui jawr nga. Ok, mar-iq guiqlanq sharcaw sar oeq ghaq byanni jawr nga de nymrcif de lawr, danqbae ghaq nar, burdeu laer kur nga arlawr. Aqmuiq burdeu laer tawr kur ma nga lawr. Guiqlanq sharcaw naeqlaf jir aqyawf bae ghaq baq nya jer arlawr. Nan hawr nae ma mirkhanq-anr gharduq laer sharcaw naeqlaf jeq arlawr. Kalizaq deuq gharduq, ma mirkhanq-anr jawr deuq gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf jeq hawr nae, hmq nar, Laf mirkhanq-anr jawr deuq gharduq sharcaw naeqlaf jeq nymrcif, ma, Laf laer lawr myaqmyaq ni nar, ma hawr nae Laf tsawrhaq, hawr nae Taiq tsawrhaq laer hawluf mae heugar bae nae lawr. Lafbuiq-anr nae Vietnam-anr nae nawr civ yawr saq nga jeq mirnae aqyawfmaf jawrgar Facebook teulof-aer maqbi zmq nga. Vietnam lawnmr maqsiq aerkhawf lafbuiq lawnmr maqbi zmq nga. Ok, nar hawr nae-euq ardov heughaq laftuiv paf-euq khoer, nyirpaq nae laftuiv paf-euq khoer gheu tsaev dzaeq jer aerlawr. Guiqlanq sharcaw naeqlaf jer aqyawf daefzir yawmuiq paq-aer bi lef davni gharduq aerlawr hageuf ma aerlawr, Yeqsur Kali-euq lafkhoer hageuf ma de aerlawr. Yawqha nav haeq gar hawluf deuq nawq gharduq laqkhaq caw caer ma de aerlawr. Awr, euq de siqnya ma de saq ma-anr yawmuiq ngar de aerlawr. Dawqpae jawr nar le jiv le anr le anr-aer cawqcawq taf ler-awq ngar mar-iq aerlawr. Ngar jir heugar jawr nae ngaeq mir ngaeq-eu yawawq beu lawr. Aerkhawf ni or yawsaq nga, yawduir ma-aer lavcoeq nga aerlawr, Laf mirkhanq jir-eu. Ok, mar-iq heu oeqkawv gharduq guiqlanq sharcaw ma mar-iq aerlawr. Tiqkawv lof-aer guiqlanq shar kar-eu. Ok, guiqlanq shar ma mar-iq. Aqda Miqyaer nawq tsawrmyanr jaceuq ma guiqlanq hmq ma ngaq ha nymrcif heu-anr sharnoeq haw ma. Yamq lafkhoer jan jeq garkawv tafler-anr nae ya sharnoeq haw. Jan jeq garkawv tafler-anr nae ngaq ha ya sharcaw haw. Miqyaer ngaq ha jan jeq heu tiqnan sair tiqnan ziflar nya, tiqnan sair tiqnan myaqlar nyani gharduq-aq, nawq-euq garkawv siqnya myaq-eu gar nae khawfni ir-eu nga laer nymrcif ngaq ha ya siqnya ma. Teumirnae nawq-anr jan myaqlar mawf-eu tsawrhaq deuq-aq, nawq-euq garkawv siqnya myaqlar ni laer yawqha khawf laedzae-eu nuima-anr ni khawf nawr ghaq pardawv law naeqsiq nymrcif. Miqyaer ngaq ha jan khoer jan tsaq nyani, Miqyaer nawr cawba naeqlaf tsawrhaq-anr maqngeur-eu, nawq-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr janlar nyani khawf cawba naeqlaf lawr. Hawr nae Miqyaer hae ngaq ha haeq gar aqmuiq burdeu gharduq nawq lafkhoer naeq ma yawqghaq baq nya laer aer gar nawr hawmawr luf mae. Teumirnae-eu nawr aertaq-euq, ngaq ha ghaq baq ngae nawr ghaq khav ghaq ma laer aertaq mae. Teumirnae aqyawf nawq lafkhoer ghaqnaq naqlar-awr, nawq-anr baenae lafjeuq sarlar nyani cawba naeqsiq. Teumirnae aqyawf daefzir ghaq baq-eu khoer ghawqmyanr maqghae-aer, nawq lafkhoer ghaqnaq za-awr nae ghaq khavlar khofni nawr cawba naeqsiq lawr. Hawr nae Aqda Miqyaer ngaq ha noeqkeuv mya ma-eu mirkhanq-anr baenae jawr-eu Kalizaq gharduq, Miqyaer yawqha jan lafkhoer tanqtaeq taq-awr nae jawrluf-eu, Miqyaer yawqcoer navluf jawrluf-eu, Kalizaq yawqghaq navluf-anr bae, Miqyaer nawq-eu guiqlanq bikeuv-awr, aqyawf ha meuq suqsaq luf lawr hawr-eu khawfni, Miqyaer hae nuima sar-eu ghaq nawr pyeufnaeq-awr nae, ngaq ha ghaq yurduq nawr pyeufnaeq laf. Ma-eu mirkhanq-anr baenae jawrluf aqkaq Kalizaq deuq gharduq caev yaf-eu duq pyeufnaeq-awr, ma-eu mirkhanq-anr baenae jawrluf aqkaq Kalizaq gharduq, hawr nae jan Kalizaq deuq gharduq Miqyaer-or, nawr kakhof-eu ghaq bifnaeq siq lawr. Hawr nae Miqyaer hae gar laf-eu mirkhanq-anr baenae jawrluf-eu jan-anr deuq maqaer, maqjan-anr deuq maqaer, Miqyaer-or, hae ngaq ha laf-eu mirkhanq-anr ngaeqkeuv ngae tiqjawr, ngaq ha ghawqmya pov yawshaq byaf laer ir khawf jav. Aerkhawf ni Miqyaer hae ngaq ha laqkhaq caer nya. Nawq-anr bae jan tsawrhaq myaqlar mae, nawq-anr bae jan tsawrhaq jawrganq lar mae laer ngaejawr, ngaq ha nuima lur-anr khoernav maqtser-a. Miqyaer nawr nuikhanr shir, nawr nuima tsaq jeq pyeuf mae. Teumirnae Miqyaer-or, janluf deuq gharduq nawq guiqlanq jaceuq ma. Aqyawf ha shaqzanq dzae-anr tanqpuq lawrkhawf nawq lafkhoer jan zif-awr, tanqtaeq taq-awr nae zifluf-eu tsawrhaq deuq parbi pyeuf lawr hawr nae, maqjan deuq khawf ni hae gar janluf deuq-anr hawr nae, nawq-anr hawmawr nyani nawr gar mqnaeq-awr, nawq-anr hawmawr nya, nawq-euq tersar gaqnya ni, Miqyaer nawq nae ngaeqluf-eu tersar gaqnya ni, nawr naqbawr pannaeq-awr, nuima saflar-euq naqbawr nuima saflar myavnuiv pannaeq-awr bi hawmawr bi gaqnya lawr. Khoerngae tiqjawr Miqyaer nawq yaerbof aertaq-euq lof-aer, jan-eu tsawrhaq deuq-aq yagaq mirnae jan-eu khoer, yagaq-eu khoer-aq, Yeqsur Kali-euq garkawv, Miqyaer-euq garkawv gaq-eu mirnae janlar mae. Teumirnae aqyawf ha jir nae yagaq-awr nae janlar ni gharduq nawr garma shardanr naeq siq. Hawr nae Miqyaer hae ardov heughaq gharduq nawq guiqlanq jaceuq ma. Aqyawf nirpaq saqma nae lavtuiv paf naeq-eu khoer ghoer tsaev dzae-awr iqnan nawq-anr baenae janlar-euq heu-aq, Miqyaer aqyawf daefzir ghawqcawv cawv-aer ghae jeq maqngeur-a. Teumirnae khoernav maqtser-a, ghawqcawv cawv-aer jeq ghae navmaqtser, laqkhaq caer-eu jeq, Miqyaer aqyawf daefzir kakhof-eu jeq za-euq gar ngaq ha yamawr ngae, laqkhaq caer mya. Teumirnae aqyawf gharduq nawq guiqlanq jaceuq ma. Hawr nae aqyawf tiqnan saer tiqnan nawq lafkhoer ghaqkhav lar, tiqnan saer tiqnan nawq lafkhoer ziflar-eu zaqyo parbi pyeuf lawq laer nawq-anr taqshar ma de. Nymrcif yar lafkhoer Miqyaer ngaq ha laqkhaq caer mya. Yawqha nav khoertav nawr jawr nae par sheuqghae naeq siq lawr. Teumirnae-eu ngaq ha tiqnan saer tiqnan nawq lafkhoer jan, tiqnan saer tiqnan nawq lafkhoer zif-eu Kalizaq pyeuflarni nawr jawr nae par sheuqghae naeq siq lawq laer, ngaq ha nymrcif haeq gar baenae jawrluf-eu aqyuif aqnyir tiqghaq nav jawrmuiq jawrshar maqdov, tiqghaq nav narluf gawrluf-eu jeq jav khawfni, Miqyaer-or, haeq nawq-euq dawq baqda barnae, nawq-anr jan-eu baqda barnae aqgar jawrluf lawq hawrkhawf, nawq-euq uqdzan lawqghanr nae aqkuir paeqzaq-anr keuvni, nawq-euq muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar miqdzaq nae, Miqyaer haeq teufluf-eu arboeq mawr dawqtawvluf-eu khanqdzae jir nae-awr, muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar Miqyaer nawr lmrboq ni ghae-eu nawq-euq miqdzaq nae-euq ngaq ha ghanrcae jawrle-awr nae, nawr ngaq ha nuima saflar, ngaq ha narluf jeq saflar, narluf jeq taqler ni, Miqyaer nawr jawr ghae nae sheuqghae naeqlaf lawq haw laer nawq taqshar ma. Teumirnae nymrcif ngaq ha ya yufkaq ngae nawq lafkhoer ghae nav zani khawf, nawr jawr nae par sheuqghae naeqlaf siq laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqmeq. Aqyawf tsawrmyanr, ngaq-euq tsawrmyanr duimaer, iqbax sarpaeq ma siqba cuircuir baqdan nya. Duimaer laer kur-eu jeq arlawr, uqshoe laftuiv paf-anr nae, laftuiv paftaq khoer yurdzaeq-eu khoerghaq duimaer laer arlawr, nawq-eu gharduq laqkhaq caw caer ma de arlawr, aqdui duimaer de. Ok, gar jeq lar nga. Yawshawr saflar-euq baoq lafkhoer ghaqler law laer shar-eu ma. Aqmeq, aqmeq. Yawshawr saflar-eu lafkhoer aqdui ghaqler kar-eu arlawr, yawshawr saflar sheuqghae lof-aer cantae kar-eu. Ok, mar nymrcif gar nae nar-aq, ngar uqshoe ba heugar nae naqler-euq naqli ghoeqlaf maqbyan lar minav naqler gar nae nymq 15 naqtiq byan sawr. Ok, arciv cif ir nga ma-iq arlawr. Aqdui ha iqnan ghaqdoer mqdoer-eu Miqyaer aqdui-anr baenae khoermyav maqtser ghaqnaq zaluf-ur arlawr, miqdaef bifnaeq-awr ghaqnaq bizaluf-ur. Ok, mar nymrcif gar nae nar, ghawq ir ma arlawr. Ok, mae, yawqnavluf uqcif yawmuiq de arlawr, uqcif yawmuiq de, saqlaq ma-awr Miqyaer bosav jeq arlawr, uqcif yawmuiq de arlawr, Miqyaer bosav luf-ur arlawr. Khaqlar jawr bae mawr dzoer ma. Ok. Ok. Miqyaer bosav luf-ur.